Where were we? Ah, yes. Alhaitham told you he's a feeble scholar, did he? Well, that's a bold-faced lie. Told you. So his false modesty was just a facade to hide his true abilities? Absolutely. He doesn't want others knowing his true strength. Well, how strong is he? Stronger than you? Of course not. You know, I actually ran into him last week while I was in the desert looking for creative inspiration. He was going out there to study ancient runes anyway. Why didn't he travel with me? We could have split the cost. Frankly, however strong he is or isn't, you just don't want to mess with him. I thought you'd have learned to think before you speak by now. We didn't say anything bad. All positive, actually. Surely you didn't drag me out just to play cards. We didn't get that far yet. We were just debating how good you'd be in a fight. You keep your cards close to your chest. Not at all. So you don't fight much? Yeah, right. With his temper? I don't need to fight. I only need to think. Everything is connected. All I have to do is find the weakest link, deal with the causal factors, and everything else tends to resolve itself. The process of elimination. Essentially, more time on contemplation, less time on execution. Simple, isn't it? Not really. Ugh, I knew we shouldn't have brought this up with you. I thought my answer was quite engrossing. Boss, this is good wine. I'll have the same, please.ๆแล้วเปิดไหมยังโอเคแล้วเปิดไปแล้วอุ้ยแต่ตะกี้ลืมเปิดไหมจริง พอดีตอนค่ำทุกคนอันนี้กี่โมงตอนนี้3 ทุ่มเอาล่ะวันนี้เราไม่ได้มาช้าแล้วมาค่อนข้างจะอินไทม์อยู่เอาล่ะวันนี้เราอยู่กับ Genshin Impact เมื่อคืนเราจากกันกี่โมงตี 3เหรอใช่เมื่อคืนเราขออภัยจริงๆเราขออภัยอีกรอบหนึ่งในรายนี้ว่าเมื่อคืนทุกอย่างมันกระตุกไปหมดเลยเว้ยทุกอย่างมันกระตุกแล้วก็ไลฟ์ตัดแบบงงๆด้วยขออภัยจริงๆอ่ะมาเข้าเรื่องวันนี้ก่อนวันนี้อยู่กับ Genshin Impact แล้วก็ เควส Alhaitham บทแห่งเหยี่ยวเหินไปหาชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรนะVultur Volans อะไรสักอย่างอ่านไปสิVultur Volans Vultur Volans chapter อันอะไรติดที่ปากมันยำเอาล่ะทุกคนไม่ต้องแปลกใจอันนี้เป็นแอสเซทที่เราโอ้ใช่เราวาดแต่ว่าจริงๆไม่ได้ตอนแรกไม่ได้กะจะบอกมาใช้กะจะไม่ให้เราวาดให้ใครนะตอนนั้นน่าจะฟีนาน่ากับอามารีไม่รู้จะไปใช้สตรีมไหนแต่ว่าเราวาดให้ไปแล้วโอเควันนี้อยู่กับเควสเอาให้แจมเราปลดกุญแจเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นเควสที่เปิดตั้งแต่ตอนขึ้นแพทแล้วก็แบบหายละเข้าสมุดไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่างเล่นจนกระทั่งนี่แหละเพิ่งว่างกันมาเล่นจะได้เดินเข้าสมุดได้อย่างปลอดภัยสักทีโชคดีที่เราเสร็จไอ้นี่ไปภารกิจประจำเมืองชื่อเสียงใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้นอกจากเควสเอาไฮเจมแล้วมีใครอีกที่ใกล้ๆทางนี้อีเวนต์ใช่ปะอีเวนต์ลิซ่าตอนนี้ เราไม่มั่นใจว่าตอนนี้ได้ชุดสามารถได้ชุดเลยไหมแต่เราน่าจะไม่ได้เล่นน่าจะไม่ได้เล่นในไลฟ์น่าจะไม่ได้เล่นในไลฟ์นี้เพราะว่าโดยปกติแล้วเนื้อเรื่องประจำตัวเควสระดับตำนานประจำตัวหรือแฮงเอาท์แต่ละคนเราจะเล่นตกอยู่เฉลี่ยประมาณคนละ3 ชั่วโมงซึ่งก็น่าจะเที่ยงคืนพอดีน่าจะถึงเวลาสมควรแบบพอดีจริงๆเอาล่ะแต่ก่อนจะไปจริงเรามีอะไรจะสารภาพนิดหนึ่งจริงเราเล่าไปแล้วในไลฟ์เมื่อวานแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราอีกทีนึงพอดีเป็นไรเกนชินเราเพิ่งตัดสินใจตะบี้ตะบันเติมเพชรไปใช่เราเพิ่งวืบไปแล้วเพิ่งวืบไปแล้ววืบไปกี่แพ็คแล้วอุ้ยยังน้อยอยู่ยังไม่ครบทุกแพ็คเลยปีนี้ไม่ครบทุกแพ็คเลยเอาล่ะจริงๆคือทุกคนทำใจวิธีนี้หมายถึงเราอะทำใจวิธีนี้ถ่ายนะใช่เราเพิ่งหลุดเลทมาหลังจากตอนขึ้นตู้เนี้ยเราหลุดเลทได้ดีลุกซี่7แล้วก็ตอนที่70 โลแล้วก็ตอนที่อีก20 โลถัดมาก็ได้เซียว45แล้วก็กดไปอีก80ได้จีน เมื่อวานเลยแบบเฮียแต่ช่างมันเถอะอย่างน้อยจีนเรายังไม่เต็มจีนยังC3อยู่จริงๆเราอยากได้จีนC4อยู่ก็ถือว่าใกล้ขึ้นไปอีกนิดนึงเราพยายามปลอบใจตัวเองอยู่ว่าเราจะมีการันตีให้สักคนในอนาคตเรามั้งเราปลอบใจตัวเองอยู่เราพยายามแก๊สไลท์ตัวเองอยู่แบบได้การันตีนะได้จีนด้วยอีกเดี๋ยวก็จะC4แล้วแต่เราไม่มั่นใจว่าเราจะเติมอีกไหมเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ใกล้มันก็เพิ่ง6 เพิ่ง7 โลเองปะมันคงจะไม่แบบใจดีแถมเหมือนตอนคราวที่แล้วมันคงจะไม่อีก10 โลออกหรือเปล่าไม่รู้ถึงเราจะเป็นไม่บ่อยหรอกไอ้ที่แบบรูเลทแล้วก็อีก10-20 โลก็ออกมาเป็นไม่บ่อยแต่ว่าไม่รู้สิปล่อยให้เล่นอนาคตต่อเรามีเวลาจะถึงวันอังคารเราขอตีลังกาคิดก่อนช่วงนี้จะสุรุ่ยสุร่ายวุ่นวามขนาดนี้ไม่ได้แล้วเควสขึ้นเลยใช่ไหมวันนี้เราเล่นภาษาอังกฤษนะ How's everything going with your thesis? เอาล่ะอันนี้บ้านอะไรบ้านเราจำได้ว่าสีแดงเป็นบ้านที่ศึกษาเรื่อง Elemental กับเลไลเป็นไม่ใช่บ้านเขาเรียกคณะที่ลิซ่าอยู่สพันธมัสหรอสพันธมาสหรอ I should be able to publish it next month. A few days ago, I was worried that I'd have to stop my work on จ it. ริงๆหนึ่งในสาเหตุที่เล่นอังกฤษคือ Thankfully, that didn't come to pass. ต้องสื่อเสียงอังกฤษโอเค Well, ของเอาไว้จำ Azar was one of แล้ your วก็ดูเข้ากับ thesis ซูเปอร์ด้วย advisors. แล้วก็อีก Honestly, อย่างห I นึง was คือ afraid that you might have gotten dragged down as well. How did things มัน get ทำให้เรา settled? ใช้สมองน้อยลงในการ The newly appointed Lên nữa. acting Grand Sage reviewed all of Sao our mắt còn lại ở projects đây? and gave us permission to continue our research. Acting Grand Sage? That sounds like a new thing. ตัวแทนมหา Yeah, ปราชญ์เหร I อ heard that selecting new Acting sages Grand. has been taking some time, so he's just filling in. But it's all thanks to him that our research results weren't jeopardized. Once my paper is published, I'm ก็คือ definitely giving ทุกคนน่า myself จะ a จำได้ว่า long หลังจากที่ vacation จบ and เล่น getting ไม่ดา some much-needed มหา rest. ปราชญ์ก็โดนแบบเนรเทศออกไปเลย Mondstadt ทำให้ sounds ตำแหน่ง like a มัน good ว่างอยู่ idea. จะไปพักร้อนหรือ They're really out of their minds, making Alhaitham the โอ้ acting ขึ้น Grand เป็น Sage. ตัวแทนมหาปราช Take ญ์จ it ริงด้วย easy, Professor. I'm puzzled as well. สีเขียวอัน Just นี้ going by จำได้ว่าเป็น qualifications, you're one of our most preeminent ศึกษา scholars. ชีวะ I don't know why they picked a stripling Anakit like na rin. him. Fool! Do you think I'm angry because I wasn't chosen for the position? No! It's because I don't understand why they chose him! He was one of my เสียงอังกฤษก็ตลกดีนะ students, but he rarely attended class. When I asked him about it, he retorted that self-study was better use of his time. โอ้ What brazen arrogance! Alhaitham ko pa siya Misery of puno na. miseries! For the Tingin academia na. to have him Tingin as mak, Lizzie. the Hindi siya lang. acting Grand Sage? เจ้าหัวพองขนปากดีอวดเก่งอุ้ย Professor, don't get so worked แต่จัน up. ก็ดู I'll go เจ้า get หัว you some อวด more. ดีปากกิ่งอยู่นะ
Want to hear a secret? I've heard the new acting Grand Sage is from Haravatat. วิภาคคาราวตา Who is it? Someone named Alhaitham. Never met him myself, but he's a real hot topic right now. นั่นคือภาค Lots of things ของ being said about him. คณะของ Hard to tell what's true and what isn't, สี though. ดำเป็นรูปควายรูปกระทิงรูปควายกันเลย อันนี้เป็นภาควิชาคณะที่อาจารย์อยู่สัญญาศาสตร์ใช่ไหมฮารวัตตาใช่นี่จำได้ว่าได้วาดไปแล้ว There's also a Vahumana scholar who's been in the spotlight recently. They say that he's a likely pick to be one of the next sages. ส่วนภาคสมุทรฐานวิทยาน่าจะเป็นสีเหลืองปะที่เป็นรูปม้ากับนาฬิกาทรายเกี่ยวกับเรื่องเหตุและผล something Oh, is he teaching any courses? Maybe we should ไม่ drop ได้เจอ by. ทุกคนหลายสีจังเลย Wow. News of Alhaitham being the acting Grand Sage sure spread fast. Some people don't know who he is, though. Guess he's less famous than Paimon thought. Some people are saying good things อะไรนะไม่ได้ and ชื่อเสียง others bad. ไม่ได้มีชื่อเสียงเหมือนไทยว่าอย่างนั้นหรอ Especially that old guy just now. He really doesn't like Alhaitham. รู้สึกคนไม่ชอบเยอะอยู่นะโอ้แม่ก็นิสัยเขาค่อนข้างยูนิอยู่ Hey, are you okay? แต่เขาไม่ใช่คนไม่ดีนะเท่าที่ You ดู don't look too แค่ good. มีความ mantra คิดเอง The mantra? I'm ไม่ได้ Ilias. ฟังเสียงคิดนั้น I ทำไม have เสีย to งไพม talk อน to a mantra about something important. เสียงไพมอนแปลกๆไปหรือเปล่ารอบนี้หรือเขาแค่ไม่ได้ In เป็น the คิดนั้น state you're in? You shouldn't push yourself. โอเคนี่ดู Why ป don't กติ you ละ tell us what happened and we'll pass on your message to a mantra? No, I have to tell them myself. They are the only ones I can trust. Sorry, can you lend me your arm? This is an important matter. Failure ทำไม is เจ้า not ที่เจ้าหน้าที่ an มาทา option. ไม่ได้เดินหาง่ายๆในเมืองวะ Since you put it that way, fine. We'll take you to a mantra. เราต้องพาไปหามาตราไหมอ่ะหรือแค่เจ้าหน้าที่มาตราก็พออะไรไม่รู้แต่เควสเริ่มแล้ว ชุมนุมรวงตา เขาบอกว่า I เควส promised นี้ to ควร take จะ you to a เอานาฬิกา mantra, ไปด้วย but we don't know that many, do we? Oh, wait. Sino should be back at the โอ academia. เคงั้นเป็นเจ้าหน้าที่มาตราสินะ Is my poetry not good enough? Let me try to explain. อ๋ออันนี้คนยืนจีบกัน มีใครเก็บเควสอีกไหม I see everything. My long-awaited time off. Say, an old friend of mine is also in Mondstadt. อ๋อ Why อัน don't นี้ we go เกี่ยวกับ together? เควสมีเสียง We ภาค can even ask him to be our guide and show us around. That sounds great. Thanks a lot. ทำไม กำลังสงสัยว่าทำไมตัวประกอบตัวนี้ถึงมีบทพูดให้ได้อ่าน เขาจะไปเที่ยวเมืองมนกันล่ะ หรือเขากำลังจะสื่อสารอะไรสักอย่าง วะหรือจะมีอะไรที่เมืองมนอย่างนั้นเหรอ แล้วสร้างคนนั้นไปไหนแล้วไม่อยู่แล้วงั้นเข้าสาบันเกิดเขาบอกเคยนี่ให้เอาน้องนาฮิดาไปด้วย เพราะว่าจะมีบางจุดได้อ่านใจอุ้ยเดี๋ยวขออ่านใจคนนั้นก่อน คุณผู้ชายคนนั้น Everyone hold him. I wish I could travel to Mondstadt with her. อุ้ยโอ้นะ เดี๋ยวนะ Take it easy. เขาจะไอพิชหรอโอเคต่าง Hey there. Excuse us, but is Sino at the academia? You two look familiar. Are you ๆโอ friends เค of เสร็จ Mahamatra เป็นปก Sino? ติละสำหรับเรา I'm afraid he's out on a mission right now. But if you'd like, I can pass whatever message you might have on to him. We ran into this guy by the gates, and he seems really eager to speak with the mantra. It sounds like something urgent. เขาดูมีเรื่องเร่งด่วนนะ If you don't mind, why don't you tell me about it first? อิเลียสใช่ไหม Siraj. อิเลียส Siraj. That name sounds familiar. Isn't he a Vahumana researcher? Vahumana researcher? Yes, one of their most renowned, in fact.
I hear he's as daring as he is intelligent. There are rumors he'll become Vahumana's next sage. But please continue, good sir. What about Siraj? I want to report him for conducting a dangerous experiment. พี่ He พอด kidnapped me, tied me up, and took me to that horrible cave. มัด Experimental อุ้ย equipment โอ้ว่ะลัก everywhere. พาตัวแล้วจับมัดขังไว้ I ทำ ran as fast as I could, a little slower, and he would have caught me. อุ้ย There's no rush. Please, take your time. What kind of experiments was he conducting? Where is this cave? I don't remember. เอ้า Huh? เดี๋ยว You can't remember? แล้ววิ่งมาจาก All ไหน I อ่ะ remember is Siraj walking towards me, and then my head started feeling weird. It's like a nightmare that I can't recall. I just know that that place is dangerous and that they must be stopped. Oh, I heard they conduct business in the tavern. We have to hurry. Even if what you say is... All right. I'll have some of my colleagues look into Siraj. But before that, I would like to administer the Matra lie detector test. เครื่องจับเท็จ You think I'm lying? Please don't take it the wrong way. This is just standard okay. protocol. เขามีเครื่อง Sorry, but can you two wait out here a little เขา while? มีเครื่องจับเท็จเป็นระเบียบ We'll be back soon. ข้อบังคับเขาเลยเหรอกำลัง ระยะเวลาที่เราคอยดูมันจะยาวนานกว่าที่คิดไว้ อ้าวสวัสดี Alhaitham Huh? Alhaitham? Let me bring you up to speed. First things first, Ilyas passed the lie detector test. This indicates that what he said is highly credible. As such, we've decided to launch an investigation based on the leads he provided. เอาไม่ใส่กัน Per แบบนี้เหรอ protocol, this matter was reported to Acting Grand Sage Alhaitham. After hearing about it, he left a message for Mahamatra Sino and มัน then ต้องมี asked กระ to ดุมติด join อยู่ the บนไหล่แน่ๆเลย investigation. ไม่งั้นมันหล่นไปแล้ว It's kind of weird for you to be working with the Matra. Is there a special reason? Lao có You're lúc rất overthinking bad guy. things. My interest was piqued is all. โอเคแค่สนใจรู้สึกไม่แปลกใจแล้ว I'm คุณแต้มรู้สึกสนใจ with คุณ this แต้ม much จะไป free ก็ time. เข้าใจได้ทัน In ที that case, let's join in as well, shall we, traveler? อ่าฮะ It's already against protocol for Acting Grand Sage Alhaitham to participate in this investigation. As for you two... Oh, never mind. After all, you were the ones who brought Ilyas here. I'll allow you to accompany us, but you have to promise to keep everything confidential. รู้สึกดูหลาดหลวมแปลกๆนะ Our lips are sealed. แค่เราเป็นคนที่พาเรื่องมา All แจ้ง right. In that case, ไม่เป็น I'll คน fill ที่ you พา in on what เดิน we เข้ามา know so far. เดินพาเขามาส่ง Ilyas claimed that Siraj will be Tama ba din, conducting ah? some business Ah, with the pwede ka Sharawar researcher at the tavern. This is one of his few clear memories. It seems he stumbled upon this information while escaping. หลังว่าจะไม่มี NPC คนไหนหลุดไปอยู่ในเคว Incidentally, ส Siraj อี is เวลิ at ซ่า the ตอนนี้นะ academia ว่า right now. He applied for ไม่ long-term offsite ไม่ได้กะจะ research เล่นขึ้น 1 ส month ตรีมของ ago. อีเวลิซ่า It's close to the time that Ilyas had แต่มา given. ทำอะไรนี่ไม่อยากก So ลับ we've บ้านแล้ว decided to head to the tavern and investigateแต่มา any ทำงาน suspicious persons. That's right. Arav, prepare to head out. You two, do as you will. Oh, come on! We already said that we're coming. อุ้ยคุณเมลิเซียก็ได้จีนเหมือนกันเหรอคุณเมลิเซียก็หลุดเลทได้จีนเหมือนกันเหรอว้าวแล้วก็เพิ่งได้จีนเราเหมือนกัน CLC ของกลายเป็นจีนแล้วล่ะน่ากลัวใช่ไหมเลยไปที่ร้านเหล้าไหนทาวเวอร์โอ้ตรงนั้นล่ะโคนะเราไม่ย้ายหรอโอเคก็เล่นไปเลย2 เกมสิเอาไม่ได้นี่วะโอ้ตีซันไฟเออร์เหรอ We're here, Acting Grand Sage Alhaitham. What's our next course of action? Acting Grand Sage Alhaitham? Looks like you haven't read any memos lately. The new Academia decree clearly states that even a sage doesn't have the authority to interfere with the Matra's actions during an ongoing ฉันแค่ investigation. ตามมาเฉยๆฉันไม่จะช่วย If แก your superior were here, he wouldn't be asking me what to do. Instead, he'd be telling me to stay out of the way. You're right. Understood. Then please wait here as we lock down the perimeter and search for suspicious persons. โอเคได้เลย Ilyas, ก็คือเรามา please แบบ stay เป็นตัว here. แถมจริง Acting ๆ Grand ไม่ต้องมา Sage ถามว่าต้องทำอะไรต่อ I'll have to เรามาดู trouble เฉย you with the protection of our primary witness. Sure. Though I'd rather he just protect himself. โอ้ไม่กอดแดงมากเลย
ก็ได้แต่ถ้าเขาปกป้องตัวเองน่าจะดีกว่ายาเบะแต่นี่จริง You're the same as ever, casually ignoring people just like you did back at Aru Village. แล้วพูดนิดหนึ่งก่อนละกันจริงๆแล้วต้องพูดต้นไรหรือเปล่าจริงๆนึงจะจบเควสเนื้อเรื่องตอนนั้นใช่ไหมเนื้อเรื่องซูเมโรแล้วก็ตอนที่เขาคาซินอยู่กับใครนะคาเวใช่ไหมคาเวอะตอนนั้นทุกคนอยู่ในถ้าใครได้ดูก็คือจะเห็นว่า เรารู้สึกไม่ถูกชะตากับคาเวในตอนนั้นมากๆเห็นบอกว่าเควสนี้จะได้เจอคาเวด้วยเดี๋ยวเราจะดูอีกทีว่าสรุปแล้วแอททิจูดเราจะยังเหมือนเดิมมันจะเปลี่ยนไปยังไงเราจะได้รู้กันว้าวเสียงไพมอนนี้เนาะน่าจับเขย่าคอแล้วมีเสียงแปลกๆไปด้วยใช่ไหมของภาษาอังกฤษรู้สึกแปลกไปนิดนึงแบบเราไม่ได้เล่นนานแต่รู้สึกมันเรียกมันเสียงมันสั่นแปลกๆเราไม่รู้สิอธิบายไม่ถูกเดี๋ยวดูก่อนแต่แต้มก็ยังเป็นแต้มเหมือนเดิมบางทีถ้าสมมติว่าคาเว่เป็นตัว5 ดาวขึ้นมาก็คือเราไม่ได้กดแน่ๆแล้วเป็น4 ดาวแล้วโผล่มาในตู้5 ดาวที่ไอเนี่ย5 ดาวที่เราอยากได้อันนี้ก็มีแบบว่าคาเว่จะได้เข้าตีถ้าเกิดเป็น5 ดาวก็จะกระโดดโปกลายไปก่อนแต่เดี๋ยวเราเล่นเควสจบก่อนว่าดูก่อนว่าattitudeเราจะเปลี่ยนไปไหมทัศนคติแต่เขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่ารู้สึกไม่ชอบเขาที่เป็นคนแบบตอนนั้นเขาโวยวายจริงๆอะเป็นคนที่แบบโวยวายจริงแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าเควสนี้มันเป็นแค่อีกด้านเป็นแค่ด้านเดียวที่เราเห็นหรือเปล่าส่วนแต้มก็คือยังเป็นแต้มอยู่แล้วก็แบบใช่เราไม่ได้กดแต้มเก่งนะแต่เราเป็นทางเลือกไปแต่ไม่แปลกเราไม่รู้แต่เจคิวรี่ชั่นเยี่ยมต่อสิ Answering a simplistic question only enables the questioner. Besides, I need him to understand my position clearly. อุ๊ยการตอบคำถามได้ระดับก็เพื่อปรนเปรยผู้ถามเท่านั้นและฉันจำเป็นต้องทำให้เขาเข้าใจท่าทีของฉันอย่างชัดเจนมาเขายังไง Arav has just as many doubts about my coming along as you do. But unlike you two, he's making this matter more complicated than it is, with his considerations like the acting Grand Sage is trying to seize the Matra's powers. That question was obviously bait. The Matra were once under the influence of the sages, and so were often subject to these bureaucratic traps. The test was strictly unnecessary, though. I hope that our exchange will assure him that I won't interfere with their work this time. Why is this so complicated? This is why I was against becoming the acting Grand Sage from the very first. จริงๆเรายังไม่เสร็จเพราะอะไร Titles เนี่ย and rank inevitably make a lot of things more troublesome than usual. ตัวพีน่ากับแอร์มาเรียกยังไม่ได้เอาไปใช้ก็เลยแบบเราจะตัดหน้าแจกไปเลยก็รู้สึกเกรงใจคือสาวว่าให้เขาต้องไปฟาร์มฮัทให้มิวสิกก่อนต้องที่เข้ามาเลเซีย Have we met ทุก before? คนเบื่อไพมอนเหมือนกันเหรอ No, I have no recollection of ever meeting you. น้องโดนเขี่ยหมดเลย ตั้งแต่มาถึงซูเมรุ I probably wouldn't have had anything to do with someone of your caliber. Then why did you ask? Well, for some reason I felt a sense of familiarity when I met you for the first time. Really? ทำไมรู้สึกคุ้น A เคยล่ะ misperception, perhaps. คิดเองหรือเปล่า Or- Acting Grand Sage Alhaitham, we've apprehended a suspect. ได้ผู้ต้องสงสัยแล้ว Siraj? No, it's the ไม่ใช่ซีดา Kashara แล้วเป็นใคร researcher who has dealings with him. His name is Narendra. จากภาคเทคโนโลยีภาคที่เป็นสิงโตลูกเกินนั่นใช่ไหม Acting Sage ใช่ Alhaitham. จริงด้วย Wait, can Narendra. someone please explain what's going on? I admit that I did steal some mechanical components from the lab and sell them, but does something like that really warrant the ข personal โมยชิ้น interest ส่วน of จาก the คนมา acting จาก Grand ห้อง Sage? ทดลอง โอ้ my god เล่นก็ไม่ได้เล่นมาทั้งเกมแต่ไม่เคยได้เล่น แล้วกำลังพยายามทำความเข้าใจกับประโยคนี้ช่วงนี้ภาษาไทยเราไม่แข็งแรงมันบอบบางไปเลยตลอดมันหมายความว่ายังไงกัน เล่นก็ไม่ได้เล่นมาทั้งเกมแต่ไม่เคยได้เล่น อันนี้หมายถึงเกนชินเหรอหรือว่าหมายถึงไพมอน What have I got myself into?
I know I let greed get the best of me, but please, I promise that this won't ever happen again. I would like to ask him a few questions. Of course. Do you know Suraj? Yeah, that's the name of my buyer. He asked to make the transaction at the tavern, but he never showed up. What were the details of this transaction? He's doing some kind of คือคุณแต้มต้อง experiment ขอ that ก่อนว่า seems จะถาม to อะไร require many ขออนุญา power ตสอบ generators ถาม and ผู้ electrical components that can ต้อง only สง be สัย found in our project. He contacted me in private and said that he'd pay a large sum of mora if I was willing to put some aside for him, under the pretense of them being defective parts. We had originally agreed to meet at the tavern earlier today to do the trade. I sure didn't expect to get stood up. อุ้ยโดนเท or run แล้ว into ก็โดน you พวก all. เราจับได้ Perhaps Siraj was aware that Ilyas might leak information, โอ้ so he intentionally didn't show up. แสดงว่าตาศิรานั้นหมาย Whatever ตัว the ทันแล้ว case, สินะ seems that this lead ends here. The good news is, regardless of what Siraj was planning, his progress will now be severely hindered by a lack of power generators and electrical components. We still have time to conduct our investigation. Do you have any more questions for the suspect? No, he's all yours. But I'd like to borrow Ilyas for a while. ขอยืมตัวอิลิยัส Oh, that's fine. We conducted a comprehensive lie detection exam, which showed that he has a genuine case of amnesia. We're not planning to pursue any further breakthroughs on that front. However, I am ไอ้นั่น curious. เนี่ยเหรอเป็นแอมเนเซียความ What จำ do เสื่อม you need him for exactly? ความ I've จ read some papers regarding ขาดหายไป amnesia, เป็นบาง and I'd like to ขาด try หายไปบาง restoring ช่วง his สิ memories. ก็พูดแบบนี้สิ I นะ see. We'll be returning to the academia then. I'll leave Ilyas in your care. โอเคเขาไปโดนอะไรมากันนะโดนลักพาตัวไปจับมัดขังไว้ในถ้ Follow me. ำออกมาจำอะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็บอกว่ารู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้ายไม่อ่านได้ด้วยโอเคขอบคุณที่ไม่คิดอะไรอยู่ข้างในใจจริงๆวัด Siraj didn't show up at the tavern. แต่จริงๆถ้าเกิดคนที่ไม่มีนาทีดาแล้วมาเล่นเควสมันจะมีเขาเรียกอะไร Ugh, that มันรู้สึกมันมี was บางอย่าง stuck. ขาดหายไปใช่ไหมโอ้นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องดีดันกลับมารอบหน้าค่อยเอาน้องไปเล่นเดินเล่นอ่านใจคนดีกว่า Alhaitham, are you serious about seeing things through? Paimon's pretty surprised that you're this interested in the case. I thought you would have guessed the reason by now. Huh? Paimon has no clue. Hey, do you know? ทำไมคุณแต้มสนใจเรื่องนี้เหรอ เพราะว่าคุณแต้มรู้จักกับศิระอย่างนั้นเหรอ Yes, we were classmates. อ๋อเป็นเพื่อนร่วม So that's why you asked to Ala. come along when Arav briefed you on the situation. So you're not here because you're interested in the case itself, but because you know the suspect? You couldn't be further from the truth, but I wasn't expecting much from you to begin with. เอา For the เหมือน time โดนด่า being, all you need to know is ไป that วัน we เหมือน were โดน once ด่าตะเกีย classmates. I became the scribe คือ afterwards เดาไป while ไกล he แล้ว แล้วก็ continued his ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะเดา academic ถูก endeavors. ด้วย ไม่นะไพมอนแย่มากเลยแบบ มันเป็นแบบเหมือนเป็นประโยคชนงงแล้วแบบพูดแบบนิ่งๆไม่ได้ใส่อารมณ์เข้าไปแบบที่ไพมอนโดนด่าว่าโง่ไปแล้วหนึ่งยาฮู He submitted a thesis 1 year ago, and the Grand Sage at the time asked for my opinion. I did not approve of it because it committed one of the 6 cardinal sins by touching upon human evolution. วิวัฒนาการของมนุษย์ From violating matters regarding human evolution to อันนี้เป็น attempting ประโย the คที่สื่อ forbidden นี่ and จำได้ fearing none, the 6 cardinal sins are the origin of all evil in this world. They are also what the sages use as a reference when formulating or amending the rules of the academia. โอเคเราควรจะมานั่งไขความเดียวนี้ตั้งแต่เรื่องการวิวัฒนาการของมนุษย์จนถึงการกระทำสิ่งต้องห้ามโดยไร้ใจหวั่นเกรงบาปแห่งรากเหง้าทั้ง 6เป็นจุดเริ่มต้นของความผิดทั้งหมดในโลกนี้นักปราชญ์เองก็ใช้มันในการอ้างอิงสำหรับปฏิรูปกฎระเบียบในสถาบันมันเป็นเหมือนไอ้นั่นปะกฎ6 ข้อในการข้อห้ามในการทำวิจัยอะไรสักอย่างของเขาเป็นเรื่องหัวข้อ6 ข้อห้ามเพราะว่ามันจะส่งผลร้ายแรงอะไรสักอย่างตามมา My opinion was that Siraj's research was both overly naive and in violation of various core principles.
The Grand Sage took some of my suggestions on board and ultimately decided to reject the application. สุดท้ายก็โดนปฏิเส So ธไป that's why he's buying energy sources and electrical components. He's most likely trying to circumvent the rules and conduct his experiment in secret. That sounds ก็เล super ยไปทำการทดลอง suspicious. ลับ Oh, we gotta stop him. Ilyas, can you try to remember things again? Maybe something new will pop up. I'm sorry, but I've already tried many times. And no matter how hard I ๆ try, มันเหมือนมีหมอกหนา it ปก feels คลุ like มอยู่ everything in my mind is shrouded in a thick mist. It is possible for a person to subconsciously forget some เชื่อ of เลย their ว่าหนาจริง memories as a defense mechanism against extreme stress. However, these memories aren't truly lost, มั but นแค่ถูก merely ผนึก sealed ไว้ชั่ว away. คราว They can be restored with the appropriate stimulus. แต่ Now, ต้องกระตุ้นยังไง try to recall ไปช็อต things เบ๋ you อ care about. They don't need to be related to this case. Actually, I feel like I've forgotten more than just the memories of the time I was kidnapped and experimented on. The kind of person I am, the things I've done, I can remember some things, but I can't recall some others no อุ้ย matter how อันนี้หาย hard ไปเย I อะนะ try. เป็นแอมเนเซียจริงด้วย But I do vaguely remember that there are two things that I have to do no มีสิ่ง matter ที่ต้องท what. ำสองอย่าง Do tell. ไม่เป็นยังไงก็ The first ต้องทำให้ได้ is to get my paycheck from the academia and give it to my younger sister in Gandharvaville. I'm not sure about the details, but it seems that I would send money to my younger sister every month to pay for family expenses. And the second thing? What's the second thing? I can't remember. Sorry, there's just so much I can't recall. Not unexpected. However, you're the only one who has seen Siraj and knows the exact location of his cave at present. As such, we'll do everything we can to help you regain your memories. Losing your memories must be really painful. But don't you worry. เจ็บจะบิน We'll help you get them สูญ all เสีย back. ความทรงจ Oh, thank you so much. This feeling, it's more than just pain. I don't know how to describe it. ำมันยิ่ง I กว่า have so few memories that มันยิ่งกว่าความ I เจ็บ don't ป even วด have ธร a รมดา clear idea of who I Oh my am. God. And my head's always ringing. It feels like I could faint at any moment. But amidst all that, it also feels like I've been set free somehow. อ้าว รู้สึกมันถูกปลดปล่อย Nevertheless, I have you all to thank for bringing me what จริงๆก็ไม่แปลก clarity นะมัน I แบบ do have right now. ลืมสิ้น Now, ทุกภาระ I สิ่ง do อย่างไปเลย remember that I worked แต่รู้สึก part-time เป็นอิ at ส a ระ place in the academia แต่มัน called เวิร์ก the Research Preparation Center. That's also where I got my monthly paycheck. I see. In that case, let's go and find whoever's in charge there. โอเค ผู้ดูแลเหรอ ไปศูนย์จัดเตรียมการวิจัย เอาละวาร์ปไหนใกล้ If you're not sure what to do next, how about I take you on a walk? แป๊บหนึ่งนะเกนจินอย่าเพิ่งแข็งใจไว้อย่าเพิ่งตายคาไลฟ์นะ อย่าเพิ่งค้างไม่ทันละค้างได้แต่ค้างได้แต่อย่าระเบิดตัวเองตายเราว่าทางนี้ไม่ใช่ทางที่ใกล้ เราควรจะไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าไง เข้าจากวาร์ปหน้าประตูแล้วก็เดินเข้าไอ้นั่นมาโถยแล้วก็เดินสกายผิดว้าว่ะไม่นะ ห้องสมุดจะต้องวาร์ปเข้าจากด้านหน้าสถาบัน แล้วก็เดินเข้าถุงมา อุ้ยเราเพิ่งเห็นว่าอะไรมันกระตุกสุดยอดไปเลย อุ้ยอะ
ใครเอ่ย Oh, Acting Grand Sage Alhaitham. I've sent this period's research expenses report to your office. Have you taken a look? ใบแจ้งค่าใช้จ่ายในการวิจัยล่าสุด I did. Recent research expenses have decreased quite a bit compared to past figures. Yes, though that is primarily because there are fewer scholars with research needs. But that can be a rather convoluted topic. Might I ask why you are here today? I believe you know this individual. His name is Ilyas. He worked part-time here, and he's here for his paycheck. Oh, yes, of course. Though, Ilyas, where have you been these past few days? หายไปไหนวะ That was our busy period, but then you disappeared without a word. Everyone had to pick up the slack. Oh. I'm sorry. Something unexpected came up. But I know I've caused trouble for everyone. Is there anything I can do to make up for it? The other researchers have more or less finished your share of the work. However, there is one thing that is yet to be settled. Do you remember Chandra? You were in charge of following up on his off-site research application. เอาล่ะ ถ้าเรา normalize คำนี้เป็นภาษาไทยเขาจะชื่ออะไร จันทราล่ะ ในจำจันทราได้ไหม จันทรา เรียกจันทราไปนั่นแหละได้เถอะ เราก็ไม่อยากรู้จังว่าคนนี้เขามาจากภาควิชาไหนเขาไม่ได้สวมหมวกภาควิชามา He retracted his application a few days ago and canceled his off-site project. He's the 12th person to retract a research application this month. I'd like you to ask him why he did that. Chandra is probably having coffee at this hour, so you can find him at the cafe. Understood. Then, about my paycheck. I'll pay you in full once you return. However, make sure you don't disappear without saying anything again. Be considerate to your colleagues and give them some forewarning at least. Is this acceptable, Acting Grand Sage Alhaitham? I have no objections. Have no objection. โอเคได้ Things at the academia have been strange lately. People have become much less interested in ใครๆก็ไม่อยาก doing ทำกิจกา research. รแหละคุณลุง This will definitely be bad in วิ the จัยก็ long เช่นกัน run. I see everything. Well, seeing as it's Acting Grand Sage Alhaitham, ทำไมไม่พูดให้จบ Everyone hold him. well, seeing as it's Acting Grand Sage Alhaitham, เอาเถอะเราต้องไปที่ไหนนะ คาเฟ่อะไรสักอย่างพุสป้า ใช่ไหม ให้ไปถามคุณจันทราว่า สุดท้ายเรียกจันทราจริงเหรอ ให้ไปถามคุณจันทราว่าทำไมเพิกถอนไปขอวิจัยไอ้หนุ่มเขาเป็นไอ้หนุ่มคุณสาว ไม่รู้เดี๋ยวไปเจอหน้ากันก่อน อยู่ไหนนะพูสป้าไม่ใช่พูสป้าจริงเหรอข้อความจากเจ้าหน้าที่มาตราภาคนี้มีคดีรอบปุ๊บโอ้จานเหรอ ก็ไม่นะ พุสป้ามันเป็นถ้า normalize เป็นไทยมันจะเป็นปุจบาเหรอ เป็นปุจบาคาเฟ่เหรอ ไม่ได้ได้หรือเปล่าไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แต่เขาอยู่ไหนอ่ะแล้วทำไมต้องออกไปนี่จะต้องคุยกับคนข้างหน้าเหรอ อ๋อ นั่งอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ แล้วก็นึกว่าอยู่ในร้าน ขอนั่งได้เปล่า Long time no see. What can I do for you?
สวัสดีคุณจัน I ทรา heard that you canceled your research project, so I'm just here to ask you why. Oh, that. It's really nothing special. I just don't feel like going anymore. ไม่อยากท I'm not the only one who canceled, right? I mean, people have had no motivation to conduct research ำช่วง lately, นี้ทุกคน haven't ไม่ค่อย they? มี motivation ในการ No วิจัยเลย motivation to conduct research? พวกเรื่องอะไรเป็นนักวิจัยได้ไงกัน Yeah. ก็ตกกะปินี้ Who might you be? You look sort of familiar. Oh, don't mind me. Please, อุ้ย continue. เขาไม่รู้ Well, เรื่อง with the ว่า downfall of the sages คนนี้ not เป็น long ago, many of the acting grand projects that they sage. led were put on hold while they were being investigated. With the situation being so volatile, people are picking up random things to do to kill time. No one wants to risk starting any new research until it's clear how things will pan out in the future. When you say how things will pan out, you actually mean what the new sages would have interest in, right? อ๋อ Wow, talk about blunt. But that isn't the only reason for the lack of motivation to start new research. แกรนเซดนี้เป็นเซนเตอร์ขนาดอันนั้นอะไรแบบนั้นล่ะทุกคนต้องทำวิจัยเพื่อให้แกรนเซดพอใจเหรอ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย what พูดจาไม่ไว้หน้ากันเลยแฮะแต่สาเหตุที่ไม่สนใจการวิจัยก็ไม่ได้มีแค่เหตุผลนี้อย่างเดียวหรอกนะว่ามา So what are the other reasons? Well, because the Akasha terminal shut down. อ้าว I'm sure you're โอ all เค aware that we require all kinds of knowledge to perform any of the research we do. อเล็ก Back ซ่า then, โดน the ปิด Akasha ไม่ would ใช่ respond to Google any of our โดนปิดไม่ requests ใช่ for the อีกที knowledge we needed. It เอา was แชทบอท beyond GPT ไม่ใช่ไหม convenient. We didn't have to spend an extended amount of บ้านเราไม่ time มี studying, so we were able to immediately run various tests and experiments. I see. ทุกคน You ก็เลย get it, right? After having had a taste of something so amazing, who can be ใครจะไปยอม bothered to ลำบากนั่ง manually ตรวจ sift through สอบข้อ data มูล and เองวะ files ever again? There are only a อาคา handful ชา of มันหอม people ห at วาน the จริง academia who are starting new projects or performing research. Most people are like me, waiting for a recognized researcher to start a project before immediately applying to join. Although our names will be further down in the paper, we'll have a much easier time. We don't have to do most of the mental heavy lifting. All we have to do is focus on our assigned tasks. อ้าวอุ้ยเป็นภาพ3 มิติเฉยไม่ใช่ เอาเป็น3 มิติมาใส่เราจะเห็นไฮมอนโรยออกมาจากโซ่ไหม What's wrong? เป็นไรอีเลียส My head. It hurts. อุ้ยหิวเหรอ ไม่ใช่ หัวจะปวด อุ้ยโลกสั่นหมดแล้วทำไงดีทำไงดี I remember now. I remember what Siraj said to me as he approached. เขาพูดว่าอะไรหรือ You will become Siraj number 36. อุ้ย Fuse yourself with a consciousness under my control. Think only in accordance with a set module. Like a worker. หมายเลข36เลยหรือ Paimon doesn't get it. What does that even mean? It's what Siraj was researching and the topic of the thesis he had submitted. เครือข่ายจิตสำนึกร่วมและเส้นทางการวิวัฒนาการ อุ้ยเขาจะเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว นี่ใช่อาดัมในโปรเจกต์สติ๊กมาไหมไม่ใช่อยู่เดี๋ยวนี้เยอะเลิกลงเลิกโยง2 เกมเข้าด้วยกันช่วงนี้เส้นเรื่องมันชอบเดินคล้ายๆกันน่ะแล้วเราก็จะเกิดความสับสนนะแบบพอเล่น2 เกมแบบช่วยทำเนื้อเรื่องให้มันห่างกันกว่านี้นิดนึงได้ไหมแบบทำไมต้องเป็นเวลานี้พร้อมกันเรื่องนี้แล้วก็ขยี้เรื่องนี้พร้อมๆกันแบบเรื่องความฝันดูนี้ดันกันมาไปแล้วหัวจะปวดไม่จะปวดแล้วหัวปวดไปหมดแล้วเอาล่ะเครือข่ายจิตสำนึกร่วมคืออะไรเส้นทางการวิวัฒนาการนึกถึงไอเนี่ยไอของเล่นใน Toy Story อ่ะมันใช่ของเล่นไหมมนุษย์ต่างดาวไอตัวเขียวๆอ่ะตัวเขียวๆกี่ตานะ3 ตาละที่มันแบบเป็นหนึ่งเดียวอะไรสักอย่างของมันน่ารักดีนะเฮ้ยไม่ได้ปะ Siraj believed that by achieving 3 objectives, he could create a collective consciousness in human society and drive humans toward their ultimate evolution. แต่มันดูล้ำเส้นจริง เชื่อว่าการบรรลุเป้าประสงค์3 ประการจะก่อให้เกิดเครือข่ายจิตสำนึกร่วมในสังคมมนุษย์และช่วยขับเคลื่อนให้มนุษย์มุ่งหน้าสู่วิวัฒนาการขั้นสูงสุดได้เราจะโดนป่นรวมเป็นสิ่งเดียวเหมือนโปรเจกต์สติ๊กมาไหมหยุดเดี๋ยวนี้กลับมาก่อน ออกมาจากโปรเจกต์สติ๊กมาเดี๋ยวนี้ First, he would rank test subjects in descending order of ability, with number 1 serving as the overmind. โอ้
ออกไม่ได้แล้วตอนนี้ ออกไม่ได้แล้วกาวมันหอมมากเลยจะถูกเรียงตามความสามารถจากสูงไปต่ำและหมายเลข 1ถูกกำหนดให้เป็นผู้ควบคุมจิตสำนึกร่วมเปิดซีเรียลต่ำลงก็คือโดนความสามารถก็จะต่ำลง This overmind would then divide tasks into numerous modules and delegate them to the collective's members based on their assigned number. แสดงว่าแต้มได้อ่านไอ้นั่นใช่ไหมเรื่องเขาเลยบทเขาเรียกอะไรนะบทย่อไม่ใช่อะไรสักอย่างบทนำไม่บทนำก็บทคัดย่ออะเขาจะคำนี้ปะเขาจะคำนี้ใช่ไหม Lastly, members would share their memories and emotions to facilitate the rapid exchange of information within the collective. เธอมองอะไรลูกเธออย่ามองตาพี่แต่พี่แต่มีตารอบตัวแต่ว่าช่วยมองตาจริงๆพี่แต่ด้วยตาพี่แต่มีข้างบนนั้นกำลังก็มีตาแต่ไม่ใช่ตานั้นแล้วประการสุดท้ายสมาชิกเครือข่ายต้องมีวิธีการแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างรวดเร็วถ้าจะให้ดีต้องสามารถแบ่งปันความทรงจำและอารมณ์ร่วมได้ด้วยโอ้ว้าว Paimon still doesn't get it. What's the point of all that? เราจะมีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวไงแพมอน Think of it as linking many minds together and tailoring a given mind's assigned work based on its compatibility. Eventually, everyone's minds will be consolidated into a new form of existence that is both an individual and an organization. Siraj believes this collective consciousness is superior to individual humans. Whoa, squishing a whole bunch of people together? Paimon thinks that sounds horrible. ไม่ได้อะเราออกจากนี้แล้วมันคล้ายกันเกินไปเรายังไม่กลับมาจากห้องใครแล้วมีอะไรแบบโดนป่นรวมกันอีกแล้วเมื่อก็โดนเอาสติไปป่นรวมกันแล้วปั้นเป็นก้อนเลยโอ้ my god It's just as Alhaitham said. ฟังดูเหมือนโปรเจกต์ส Siraj ติ๊ก gave มา all the ไม่ test ใช่ฟังดู subjects น่ากลัว different จัง numbers. Bigger numbers meant you had a lower rank, Come so on. your assigned tasks were less complex, such as being responsible for everyone's basic needs. Smaller numbers were ranked อย่างไรรอบ higher, นี้เขาก็ไม่ฝันแล้วนะ so you'd be given more หรือ complex ว่าต้องฝันอยู่ assignments like planning for the ไม่รู้ future. Siraj referred to me as number 36, and I think that was a low-ranking number. I also recall that Siraj said his plan was proceeding very quickly, and that the hive would soon be complete. มีราง Oh ด้วย no, then we gotta hurry. We have to stop him before it's complete. เขาทำได้จริงเหรอ I tried my best, but that's all I can remember. I still can't recall where the cave is. I'm really sorry. ที่เมืองนี้มีถ้ำเยอะมากเกินกว่า Take จะ your time. ไปค้นทุก You'll ถ้ำละ eventually remember it all. However, something doesn't seem right. Some details don't add up. ไม่ถูกต้อง What's off? อะไรที่แปล You ก were หรือ only designated as number 36? What a shame. From what I can see, your talents merit a smaller number. I'm not sure what Siraj's numbering system is based on. Anyway, we're done here. Let's go. Please, wait. อะไรเหรอคุณ I จัน heard ท you รา all talking about Siraj just now. Are you looking for him? Huh? Do you know something? Well, Siraj is pretty popular as of late. I heard he's gained recognition from a lot of well-known researchers. Supposedly, he's a strong เป็นผู้ contender ต่อสู้ for ที่ being แข็ง one of แกร่ the ง next สำหรับการ sages. เป็นนักปราชญ์คนต่อไป There are many who would give up everything to be a part of his research team. I'm nothing special, though, so I doubt I'd get the มีคนอยา opportunity. กเข้าร่วมทีมเขา That เยอะขนาด said, นั้น I do know a researcher who received an invitation from Siraj but declined it. Her name is Janaki. If you're interested, you can อาหา try ร to มีตัว find ละครใหม่ her. เพิ่มเข้ามา She's usually reading at the Janaki. pavilion in the garden. ทุกคนดูรู้ตำแหน่งกันนะคนนั้นอยู่นู่นคนนั้นอยู่นี่หรือมันเป็นเดลี่ไลฟ์ของเขากันไหนมีคนอ่านหนังสือในสวนเหรอพรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมใช่วีดตรงข้างบนเนี้ยมีพลังงานแล้วทำไมเราครั้งที่เราขึ้นมาเราจะต้องค้างขนาดนั้นไม่อ่ะขอบอากาศอุ้ยอ๋อเขาอยู่ภาควิชาเดียวกันอุ้ย Are you Janaki? We'd like to ask you a couple of things about Siraj. ดอกไม้สวย
Ilias? Do you know me? I'm sorry, but I don't recognize you. Are you playing dumb with me? No, ก็ดูโกรธ I'm นะเขาแบบ not. หึ I งด้วย actually have amnesia, so I've lost a lot of my memories. And? Are you trying to say that I should amnesia forgive you ช่วงนี้ just because you've forgotten what you've done? Or are you using the acting grand sage as backup to settle things with me? The two biggest loners teaming up. What a terrible thought. วี That's enough. There seems to be a dispute between the two of you, but I have no interest in that. I heard that Siraj once invited you to join his project. Is สัง that เกตได้ชัด true? เจนว่าคนนี้ไม่ชอบคุณ So แต่ what if it is? Siraj did extend an invitation to me, and I was also interested in his project. โอ้ I think it was about collective consciousness or something. Anyway, he said that I could be number 45. I refused because I thought that rank was too low. No one wants to be placed at the bottom. Certainly not me. โอ้ Ilias is number 36, and Janaki was supposed to be number 45. Ugh, just how many people did Siraj have his eyes on? แพลนไว้ว่าจะ Tell มี me. กี่คนกันนะ Did Siraj tell you how he assigned numbers? Yeah. Remember how the sages took advantage of the Akasha and extracted Yana energy from our heads back then? They left a document that records the amount of Yana energy that the Akasha had extracted from each person. I don't know how จำนวน Siraj ความ got รู้ his ที่คา hands ซาดึ on งมา that จากแต่ละคน document, ได้ but he used it as the basis for his numbering system. อ๋อ I see. He believes that this เป็นอาคา data ชา can นี่ be เอง used to ที่ evaluate a person's เป็น computing ตัว power. คุริฟายทุกคน โอ้ จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือ Putting aside the validity of the data, it is meaningless to judge individuals based solely on their jnana energy. At most, jnana energy can only be seen as representing a portion of a person's abilities. Humans are complicated beings, so it is impossible to evaluate them using a single criterion. ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรกันนะเมื่อกี้ อะไรหน้าๆนะ See? I knew I couldn't have only been ranked as 45. What else do you know about Siraj? That's it. He came to me, I refused, and that was the end of it. โอเค Is there anything else you needed? If not, I'm out of here. I've had enough of this eyesore. Please, ปวดตาเลยเหรอ I still want to know what I did in the past. You really forgot? I ไหนเล่าให้ฟัง swear, สิ I don't remember anything. Paimon can vouch for him. The mantra also said that he truly lost his memories. I see. You know what? It's better this way. I get angry just thinking about it, so I really don't have the patience to fill you in. All you need to know is that you got a lot of people in trouble back then, ตัวเองเป็นภาระ including ของคน me. จำนวนมาก That's all I have to say. Goodbye. ลาล่ะ เอาโอเคได้ เราจะไม่รบกวนถ้าเกิดเป็นการทำให้เธอ รู้สึก She's gone. ทุก She ข์ใจ doesn't seem to like you very much. Do you really not remember anything? I really don't. But after she said that, I've had this heavy feeling in my chest. จำไม่ได้ I เขาไปทำอะไรให้เธอโกร guess ธ I did something really horrible. โอ้โห Do you Ako na. want to remember? Huh? Even Jam-jam though you're a witness against Siraj in this case, Jam you've lulok. also lost your memory. No one can force you to remember if you don't want to. Even if you manage to remember, all you would need to do is feign ignorance and tell us that you tried the best you could, but to no avail. I'm not sure what to do. Like I said before, for some reason I felt a sense of freedom when I realized I had lost my memories. But I feel like I shouldn't be allowed to go free so easily. I still want to remember everything. What should I do? I can look up your เหมือนเค file. สคาดามุชตอน Something that caused Anyway. trouble for a lot of people in the Kam- past kam must be chat. on file somewhere. Would you like me to look into it? Yes, please. All right. Then let's return to the House of Dana. We've spent enough time here, and you should go and get your paycheck. อ่าเจน่า
ข้างล่างห้องสมุดข้างล่างภาษาอังกฤษมันเรียกว่าออฟเดน่าหรออุ้ยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอิลิยัสอายาน่ากลัวชะมัดเลยแบบโหลดไม่ทัน Take it easy. มันแบบเปิดประตูมาแล้วอ่ะนึกว่าจะตกสถาบันตายแล้วมันน่ากลัวเกินไปจริงๆแบบของที่เนี่ยมันเลเยอร์มันเยอะแบบสูงมากเลยอ่ะมันทำให้โอวาแบบโอวาจริงอ่ะก็อยากรู้แป๊บหนึ่งนะในเมื่อเกมเขาสามารถให้เราเปลี่ยนภาษาโดยที่ไม่ต้องรีสตาร์ทเครื่องได้เราฮึบโอเคไอเดียหน้าที่แต้มพูดถึงก็คือเป็นคำว่าปัญญาในภาษาไทยสินะโอเคเราจะมาคำนี้มาในหัวตอนฟังจะได้แบบไม่แบบเดี๋ยวเล่นมือลั่นเดี๋ยวเล่นรัสเซียไม่ได้เดี๋ยวกลับมาก่อนคุณจะเป็นคนรัสเซียไม่ได้ตอนนี้มันแบบรัวเดี๋ยวโอเคแต่ทุกครั้งที่มีการโหลดดิ้ง something ใหม่กรุณาถอยออกห่างจากประตู3 ก้าวแล้วเดินเข้ามาคุยกับประตูใหม่ไหนเอ่ย Let's split up for now. Ilyas, you go and deal with that. The rest of you, come to the archives with me. We'll meet back here later and then head over to Gandharvaville. Okay. Okay. Oh, Thank you all so much. Relax, Ilyas. Being nervous accomplishes nothing. That's true. I'm ready. No matter what I've done, I'm ready to face it. I'll also try my best to remember anything else related to Siraj. We'll put an end to all of this. Okay. I'm holding you to that. See you later. See you. ไปดูได้ไหมเขาไปรับเงินเดือนที่ไหนอยู่ไหนเอ่ยวิอยู่นี่ไง Hey! I can buy my sister a new dress. อ้าวทำไมยังจำได้ว่าจะต้องซื้อกระโปรงให้น้องสาว Everyone hold it. I can buy my sister a new dress. ชุดกระโปรง I see everything. What is Ilyas's relation to acting Grand Sage Alhaitham? Here's your paycheck. Next time, remember to give us a heads up if you'll be absent. เขาแค่อยู่ในเคส Got ที่ it. Thank you so แต้ม much. สนใจอ่ะไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรอก No problem. Let me know if you ever run into any trouble. มาเคสเหรอเอ๊ะมันไม่ต้องปีนขึ้นมาหรอเอ๊ะ If I hide here, then I don't have to deal with Mahamudra Sino's jokes. What อ๋อที่ตัวเองก็เป็นเจ้าหน้าที่มาจาเหรออุ้ยเขาหน้าเหมือนคุณชื่ออะไรนะที่ดีเอะผู้หญิงที่คนชงคนที่ทำน้ำหอมเก่งๆคนนั้นยิงเหรอ Maybe I'll borrow something to read. โอเคขอให้รอดพ้นปลอดภัยจากมุกตลกของไซโนนะขึ้นลิฟต์ไปด้านบนของวังแห่งปัญญาลงข้างล่างไม่ใช่
อันนี้ความเป็นจริงเราไม่กล้ากระโดดแบบนี้หรอกตอนขึ้นลิฟต์สงบเสงี่ยมมากอายาเนี่ยโดนลงโทษแล้วเกมค้างช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอุ๊ยเราบักละเนี่ยเด็กดื้อต้องโดนลงโทษเนี่ยช่วยด้วยวิแต่เราโดนขังอ่ะเด็กดื้อต้องโดนลงโทษช่วยด้วยเอาไงดีนาฮิดาคือเราคุมอะไรไม่ได้เลยแล้วมันก็จะค่อยๆไหลลงไปข้างล่างเหรอยาบะอาชิมะตะขอแลนดิ้งตรงนี้ได้ไหมเกาะผนังปุยาใช่ได้เกมบักทำไมชีวิตจะต้องมีคอนเทนต์อะไรขนาดนี้ไม่จำเป็นหรือเปล่าเอาเราลงไปนี่แต่มันกำลังค่อยๆลงไปใช่ไหมระหว่างนี้เราไปหยิบขนมมากินรอได้ไหมบ้านเหรอเนี่ยรีบได้ที่มันจบสิเอาไม่รีบอ่ะติดพักเฉยคือมันเป็นมิตินั่นเลยใช่ไหมมิติที่เขาเรียกอะไรถูกทำให้ว่างเปล่าเราจะได้ไม่หล่นลงไปอันนี้มันร่วงจริงเหรอเรารู้สึกมันค่อยๆต่ำลงมาอยู่ใช่ไหมเอาละจงคำนวณเราจะไปถึงข้างล่างในอีกกี่ชั่วโมงต่อมาด้วยความเร็วในการหล่นและระดับนี้ว้าวพอเถอะกลับไปวิ่งไหมป่านนี้แต่แบบรอแล้วแบบแค่ขึ้นลิฟต์มาทำไมมันต้องนานขนาดนี้ไอ้หนุ่มพวกนายไปทะเลอะไรที่ไหนหรือมันจะรอจนวันพรุ่งนี้ Take it easy. อุ้ยอันนี้ตกจริง What are the ตกมันเลยตกลงมาถึงแกนมาซ่าเลยเหรอแมปซึไม่รู้น่ากลัวมากเดี๋ยววันนี้เกมเราแบบค้างได้ใจมากว้าวนักวิ่งของเราขาหักไปแล้วเอาไงดีไข่ดาวโอ้ยตายแล้วรอบนี้ตกจริงแบบไม่ใช่แบบไม่มีแมปจริงไม่ใช่แค่ไม่เห็นแต่ไม่มีอยู่จริงหรือร่วงเลยแล้วที่ตกแรงอยู่นะหมายถึงแบบตกลงไปกลางตายเลยมันตกเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดพอร์ทเมทตกเป็นเปอร์เซ็นต์หลักน่าอายใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วล่ะลาก่อนเอาล่ะอย่าเล่นอีกเพราะคนนะแย่กว่าแต่เลยฉันต้อง30,000นะเธอจะหิวหมดไหมจิกโอ้ยมันหมุนล่ะเฮ้ยแล้วเพิ่งรู้ว่ามันเท่ขนาดนี้ทำไมถึงมันก็หมุนอยู่ตลอดเลยแต่พอขึ้นมาเราก็เห็นมันหมุนติ๊ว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 อยู่ข้างบนโอเคทำไมเราไม่ขึ้นบันไดฝั่งนั้นกันนะมาแล้ว Surprise
Surprise, surprise. Now that Kave's back, he's arguing with the scribe again. ไม่แปลกเลยพอคาเว่กลับมาก็เริ่มทะเลาะกันอีกแล้ว Everyone hold hands. Surprise, surprise. Now that Kave's back, he's arguing with the scribe again. ว่าไงทำไม่ว่าไงจะเก็บไอ้นี่นะทำไม่ว่าจะเก็บวินั่งได้เหรอเอาล่ะตอนนี้ไปเวียหลานจะกลายเป็นเสมียนแทนเธอแกรนเซจเป็นฮาปาแทนเธออาจจะได้มั้ง I see everything. ขอบคุณที่เขาไม่พูดอะไรเลยป้าอะไรเนี่ยเขามีจุดอยู่3 ครับเขาเป็นไอ้นี่เหรอเป็นครึ่งหนึ่งของเควินเหรอเควินจะมี6 จุดแอมจะมี3 จุด The important files from the last few years should all be here. แล้วไงต่ออ่านได้เหรอเราเอาให้เส้นตรวจสอบข้อมูลอ่านได้สิโอ้ไม่อ่านแล้วได้ไหมคณะรัฐวาหิสอันนี้เป็นคณะที่ศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ภาพลวงตาไม่ใช่ใช่ทำนายโหราศาสตร์นั่นใช่ไหมพิธีให้คนที่ตกลงมาจากสวรรค์อย่าพึ่งเดินไปไหนเงาในสวนปฏิสราวัดได้เอาฮาวโฮจะอ่านจบอ่านจบแล้วเลย What's wrong? มียายเบือ Nothing. Anyway, I found Ilyas's file. แล้วทำไมวันใด Let's meet downstairs. เอาลงไปตะเกียบพูดถึงใครอะเลล่าเหรอเลล่าอยู่คณะนั้นแน่ๆถ้าจำใช่เลล่าอยู่คณะ What have I done? ลาวาฮิสจะ This file indicates that you were once commended by the academia for your courage and sense of justice. You were considered a hero. Huh? Me? Yes. Your instructor was engaging in academic fraud, and you were the one who reported him. Your report was found to be true after a series of investigations, and your instructor was brought to justice by the Matra. This incident caused quite the commotion, and the academia sent you a commendation. What is it? Are any memories coming back to you? No, it's just... my head feels like it's being ripped apart again. It hurts. หัวกำลังโดนฉีกเป็นเสียง Then why? Let's put this matter aside for now. It isn't directly related to Siraj, so there's no need to push yourself over it. I'm sorry. ไหวไหม That should have been something good to hear, but my body is instinctively rejecting it. I feel like I'll black out if I try to remember. คุณนัดกุญแจของอินาซึมะมันเหลือเศษอันหนึ่งปะกุญแจของอินาซึมะกุญแจห้องลึกอ่ะเหรอไม่สิมันต้องได้ใช้ปลอกสิคุณมันต้องมีสักที่ที่คุณยังไม่ได้ไปเหยียบมันมีที่ใช้ทุกที่มีที่ใช้กุญแจไม่เคยเหลือเศษที่เหลือมีแค่โอโคลัสที่เป็นเศษแต่มันมีห้องลึกที่ใช้ทุกที่ลองเปิดแผนที่ดูอาจจะอยู่เกาะไหนเกาะเซไลเหรอหรือไม่ก็เกาะซูรุมิมันมีครบคุณปริเซียมันมีที่ได้ใช้ทุกที่จริงๆแค่มาอยู่เกาะไหนสักที่ Take it slow. Recovering memories is no easy task, especially when it involves memories that you don't want to remember. Just do what you think is right. Thank you. I'm not sure how you're so calm and composed all the time, but it does make me feel more confident about the situation I'm in. Let's head to Gandharvaville and deliver Ilyas's paycheck to his sister. Come on! ที่นิวมาอยู่ไหนกันนะดูแมปก็ขึ้นแค่10 ที่เอ็นคาโนมิยะเหรอเอ็นคาโนมิยะมีไหมเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงแต่คุณมิเลเซียไปเหยียบครบ10 ที่หรือยังล่ะ
ไม่ได้ลืมที่ไหนใช่ไหมเดี๋ยวเราเช็คก่อนนะเอ็นคาโนมิยะมีไหมเราจำไม่ได้แล้วแต่กุญแจมีให้ใช้ครบทุกที่เนี่ยไม่มีเศษเหลือเดี๋ยวเราเปิดกระเป๋าดูแบบปรากฏของตัวเองก็มีเหลือไม่ใช่ต่อไปเอาเงินไปให้น้องสาวที่แกนาวาโอเคนี่ไม่เหลือกุญแจผมไม่เคยเหลือในกระเป๋ายกเว้นของอินาซึมาที่ของซึเมรุที่ยังไม่ได้ไปครบแล้วนะได้มาดอกหนึ่งจากต้นสกุลาเลเวล40มันต้องมีที่ได้ใช้สิอิลิเซียมันมีแน่นอนมันมี2ประเด็นคือ1มาอยู่เอ็นคาโนมิยะแต่เอ็นคาโนมิยะมีจริงเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะ2คือคุณอิลิเซียตามสับสนว่ามันต้องมีสักที่ที่ยังไม่ได้ไปหรือไม่ก็จำว่าไปแล้วแต่ว่าลืมปักหมุดเปลี่ยนแบบตรงไหนอ่ะพี่ค่ะไม่ใช่ที่เรากำลังไอ้นี่อยู่เปิดของโอโยแลบจิ้มสีขาวไม่ใช่เดี๋ยวนะมันสลับแบบทีแบบนี้ไงเป็นคาโนมิยะได้งานแล้ววนแบบใช่มันจะต้องวนแบบอะไรแบบนั้นจริงๆอะตอนนี้แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเอ็นคันไว้ให้ก่อนมีแต่สีจิ้วกับจุดไปอันนี้หมดแล้วนี่หว่าตัวกองพิกัดไม่เอ็นคาโนมิยะไม่มีวิหารห้องลึกแต่กุญแจน่าจะอยู่ในอินาซึมะนั่นแหละคุณเบเลเซียแต่ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยจะต้องดูไอ้นั่นจริงๆดูว่าใช่ดูว่าตัวเองที่ไหนที่ตัวเองยังไม่ได้ไปต้องเดินทั่วแมปเราสู้ๆนะตัวกองพิกัดวิหารห้วงลึกนี่ไง10 ที่เรามีที่ไหนมั่งเรามีที่เกาะเฮ้ยมันเกาะอะไรไม่ใช่เกาะจิเลนมันเป็นเกาะใกล้ๆเกาะดิโตอันอาจจะเป็นสักเกาะที่เกาะสุริมิมีที่หนึ่งแล้วก็ที่เกาะเซไรก็มีที่หนึ่งมันต้องเป็นสักที่อ่ะที่ไม่ได้อยู่ในแมปใหญ่หรืออาจจะอยู่ในแมปใหญ่เกาะวัตาซิมิก็มีที่หนึ่งไปเดินได้เวลาเดินทัวร์อินาซึมะแล้วยาฮูไว้ค่อยไปหาแล้วกันเราสงสัยว่าเรา Wait. Huh? No. Whatever. โอ้นั่นกุญแจบ้านเหรออุ้ยก็สงสัยว่าเราใส่ผ้าคลุมตัวเล็กไปหรือเปล่าแต่มันก็หมายถึงมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าแต่มันก็อัตราส่วนก็ไม่ผิดนะไม่ถูกหรอกไม่ได้ถูกไปหรอกแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแบบนี้ก็ได้เราวาดที่นี่ใหญ่มากเลยอะเราเพิ่งเก็บว่าเราวาดไอ้ตรงปกคอใหญ่มากเดี๋ยวก่อนเพราะความจริงไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่านะโอ้แต่ถ้าดูอีกมุมหนึ่งจริงๆมันก็ใหญ่นะแต่เราวาดของเราอันแบบอันใหญ่มากแบบใหญ่เบ้อเลยมันเลยดูหลวมมากๆเลย
แต่ตอนที่ไล่เก็บกุลาสมันก็ทั่วมากแล้วนะมันอาจจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเขาเรียกอะไรตอนที่เดินไปถึงอ่ะกุญแจไม่ได้หยิบไปก็เลยไม่ได้เปิดแล้วก็เดินข้ามไปเลยเดี๋ยวก็เจอมี10 ที่เองมันต้องมีสักที่อันนี้เราสามารถขึ้นไปอ่าน knowledge ข้างบนอีกได้ไหมขอดูแป๊บเดี๋ยวเขาเก็บเอกสารไปแล้วลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์อยู่ข้างบนเหรอโอ้โหกว่าจะลงมาขอแวะไปดูคนก่อนเป็นไปไม่ได้เล่นใหม่ยังจะพลาดอีกงั้นเลยไม่รู้ไงบางทีแค่เราแวนเบลิเซียจะเดินไปถึงเลยก็ได้นะแต่ว่าไอ้นั่นอะเขาเรียกอะไรตอนนั้นกุญแจไม่ได้อยู่ในกระเป๋าไงเพิ่งได้มาไงเพิ่งได้มาตอนนี้แล้วก็เลยแบบนั่นแหละก็เลยไม่ได้เปิดโอ้เก็บเอกสารไปเรียบร้อยตัวสะอาดเรียบเกลี้ยงแค่อ่านได้แค่ตอนนั้นแต่เราเดาว่าน่าจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับเลล่าแน่ๆเลยอะไรนะวิทยานิพนธ์ที่ตกลงมาจากฟ้าอะไรสักอย่างก็ไม่รู้จริงๆเลล่าดูเป็นตัวละครที่ถ้ามีบทก็น่าจะมีบทก็ยังไม่มีแฮงเอาท์ด้วยใช่ไหมอาจจะมีบทที่ค่อนข้าง important role อยู่หรือเปล่าดูจากหูแล้วน่าจะเป็นเอลหรือเปล่าตอนนี้ตู้ช่วง2คงไม่กดอะไรเลยเบื่อเถาส่วนเย่หลานก็ไม่รู้จะมาทำอะไรไม่สนโฮมากกับไอ้นั่นเหรออาควาซิมูระค่ะอาวุธดีทั้งคู่เลยใช้ได้หลากหลายแล้วทำไมเราถึงใจเข้าวาร์ปนี้มาทำไมเราไม่วาร์ปที่หมู่บ้านแรนทวาแต่คิดว่าเราจะเดินไปแล้วมันจะเร็วกว่าการที่กดสลิงเกอร์เหรอไอ้หนุ่มคำถามเดิมคือเอามาทำไม โอเคก็ได้โอ้ถ้าเกิดมีโฮมามาแต่ไม่มีตัวได้ใช้ใช่ไหมโอเคแล้วเข้าใจเฮ้ยTake it easy. โอ้ยโหลดแบบโหลดตัวละครโหลดได้หรอกโหลดทุกอย่าง We should be close. Let me think. It มัน should ต้องการ be ซีเพื่อ this ไม่ที way. มวันเดอร์ HPC มาข้อยังไงกันหมายถึงจะกด C เพื่อไม่วันเดอร์หรอหรือว่า SC ที่ว่าคืออะไรวะอะไรคือ HPC ไม่นะเราไม่รู้ What do you mean Ilias, what are you doing back here? ลูกกลับมาได้ยังไงนะโอ้ป๋าชื่อเอายาซ่าหรือชื่ออาเลียซ่า Dad, it's nothing. I was just wondering how everyone was doing. อ๋อให้เปิดแครี่ You sure everything's okay? Did they bully you again? It's all right. You can tell us. อุ๊ย Ilias, what's wrong? มาชื่อ I'm เอามา fine. Just a minor headache. มาชื่อ I อา haven't เซ been รา getting much rest lately. เมื่อกี้เนี่ยทำไมเป็นแบบมาชื่อ Man, I told you not to be a hero. อะไรเนี่ย Look how things turned out. I can't imagine how things are going for you at the academia. We've even been receiving อ๋อ threat เพิ่มซีรีส์ letters. ตัวละครในทีมโอเคเข้าใจละ You don't have to force yourself to stay at the academia. You can always come back home. I'm all right. I just need a little rest. Ilias doesn't seem like he wants them to know that he has amnesia.
ปิดบังทางบ้านไม่ว่าตัวเองความจำเสื่อมอยู่ ก็คงไม่ให้คนที่บ้านเป็นห่วงอะ Hey, hey! That's enough, you two. Ilyas isn't feeling well. น้องชื่ออิซาเบลเหรอ You can keep nagging him once we get home. Ilyas, let's find somewhere to talk. น้องสาวของอีเดียสพาพวกคุณไปยังสถานที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง How's your headache? It's much better now. Oh, here, it's this month's paycheck. How's everything at home? Same old, same old. It's just that everyone's worried about you. Don't mind their nagging. Deep down, they know that you did the right thing. It's just that after hearing a lot of bad rumors about you and seeing all the threatening letters, well, they're mom and dad. Maybe they just want you to conform a bit more. อะไรกันนะ Conform. เข้ากลุ่มกับคนอื่น You don't remember? After the incident, you... เหตุการณ์นั้น Ilyas? ดูเหมือนมีคนไม่ชอบ What's เยอะ wrong? นะอิเลียสเนี่ย Ah, I see. แล้วก็เป็นคนแปลกแยก I กันแค่แต่ใช่ไหม remember now. Don't worry, I remember แล้ว now. เขาไปทำอะไรมา You're acting a little weird today, you know? Anyway, I understand your decision. But Mom, Dad, and I just want you to be happy. I don't care if you're a hero or not. I just want you to enjoy life and relax more. Your understanding is a great comfort to him. Is it? That's good. Are you a friend of his? More so these two. My name is สองท่านนี้ดู Alhaitham, เหมาะกับความ and รับ this ผิ is ด the ชอบมากกว่า traveler in Paimon. ส่วนฉันไม่เหรอแอม Oh, โอเคได้ that เลย rings a bell. At any rate, I feel more at ease knowing that my brother has friends. รู้สึกส Would บาย you ใจ like ที่ to พี่ join มี us เพื่อ for นแล้ว dinner? I just happened to buy some extra food. วาเวแล้วพ่อหนุ่ม Sorry, but I still have things I need to take care of. เอ้า Well, that's a shame. Okay, I'll get going then. Take care of yourself, Ilyas. Don't ไปแล้วจ้ะ worry. I won't do anything to make you guys worry again. You remember now? Yes, I do. Thanks for that. You know, you don't seem like such a bad person. Is that your way of conveying gratitude? Oh, my apologies. But I meant every word. Remember when I asked at the tavern if we เราเค had ยพ ever บกันมา met? ก่อนหรือเปล่า I said that there was a sense of familiarity, but what I really meant was a sense of loathing. Loathing? ความรู้สึกเกลียดชัง Yeah, but having spent some time with you, I realized that you're not someone I dislike to that extent. ใช่ใช่ใช่ Strange, isn't it? Why did I have those thoughts at that time? แต่ My ไม่ได้ strength is that I don't เลว care ร้ายข about นาด what นั้น others แต่ว่า think. นั่นแหละ If you could also develop this เขามี quality, ทางเว then ขอ you งเขา won't be as bothered by complicated social relationships. ข้อดีของฉันคือฉันไม่แคร์ความคิดของคนอื่นเอาใหม่สิอันนั้นไหนลองอ่านใหม่อีกทีสิข้อดีของฉันคือฉันไม่แคร์ความคิดของคนอื่นมากนะแต่ฉันก็หวังว่าเธอจะมีคุณสมบัติที่ดีเหมือนกัน เพื่อไม่ให้เธอเข้าไปพัวพันกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ที่ยุ่งยากแบบนี้ เอาอ่านใหม่สิทำไมแต่เราก็ไม่ค่อยชอบนะเรื่องความสัมพันธ์ที่มันยุ่งยากเกินไปเราก็ไม่ชอบเหมือนกันเป็นข้อดีเหรอ เราไม่แคร์คนที่ไม่แคร์เราหมายถึงอันนี้เราทำได้เลยอุ้ยอะไรไม่รู้แต่3.5จะมีปู่โจงมาไหมน้ออยากได้เลดี้บอยกระเด็นเวอร์มากใครคือเลดี้บอยและไอ้การเดียนคืออะไร แล้วก็เลยสงสัยดูอย่างดูผสมปนเปเราไม่รู้ว่าเขาจะรีดันไหมเพราะว่าเทปเขารีดันกันไม่ใช่เข้ามาติดกันตอนขึ้น 3.0 ไปเรียบร้อยแล้วน่าจะอีกสักพักเลยอาจจะไม่แต่จะแบบอีกสักพักก็คงจะกลับมาแล้วเรียกน้องแบบนั้นเลยดิน่ากลัวเกินไปแล้วไม่เคยเดินตบตอนบินหรอเรียกน้องเลดี้ไปไม่ได้ก็จะเรียกน้องแบบนั้นไม่ได้
มันดูไอ้นั่นเกินไปไม่ดูตัวมันมีโอเคเข้าใจแล้วว่ากระเด็นตอนกระเด็นแบบไอ้นั่นจริงแต่แอนิเมชันตอนลุกขึ้นมาจากตอนกระเด็นคือโอ้ว้าวเท่เกินไปไหม It'd be great if I could think like you. But first things first, I remember where Siraj's cave is now. I'll take you there. Really? That's great! Paimon remembers that you said there are 2 things that you had to do. We've only checked off 1, right? What about the other one? Are we not gonna do that first? There are more important things at hand. We have to stop Siraj before he completes his collective consciousness, or it'll be too late. You're right. Let's head out. ไหนไปไหนตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้4 ทุ่มครึ่งกระเด็นแบบจริงจังใช่โดนแบบเพื่อแล้วก็เด้งกลับไปอันนี้ไม่ใช่กระเด็นนานอยู่นะจริงๆมันไม่สามารถ dash cancel ได้ด้วยใช่ไหมตอนที่อยู่บนอากาศลากยาแวะไอเนี่ยแวะไปรับรางวัลชื่อเสียงแต่แป๊บหนึ่งมันจะทริกเกอร์เควสอีเวลิซ่าเราอย่าเพิ่งกลับไปแล้วกันแล้วต้องไปไหนนะตรงนั้นเลยเหรอไปอาแปมเหรอปาแปมวุฒมันใกล้จบยังอะ มันเพิ่ง1 ชั่วโมงครึ่งเองอีกตั้ง1 ชั่วโมงครึ่งกว่ามันจะจบ เราเล่นแบบเอื่อยๆมากเราตีไปเลย3 ชั่วโมงต่อเควสตำนานแต่ละบทถ้ามันเร็วก็คือเพราะว่ารอบนี้ไม่ได้พากย์เลยแบบนั่งฟังอย่างเดียว Take it easy. รอบนี้ไม่ค่อยลีลาเพราะเราแบบสมองแบบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วไปตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อคืนพอแต่อีกรอบนั้นป้าบุยโอเคฮะเดี๋ยวนะเขาอยู่ไหนอยู่ข้างล่างใช่ไหมรูดแบบจริงจังนอกจากแบบจะกว้างแล้วแบบยังมีหลายเลเยอร์แบบสักวันจะเดินไปแล้วตกแบบตายเหมือนตอนที่อยู่ในสถาบันตะเกียน่ากลัวมากเลยเดินเข้าสมุดไปก็ร่วงแบบตกลงไปใต้ที่แกนบาซ่าวันนี้สายลับของหนิงกวงมาสืบราชการลับที่สถาบันตกสถาบันร่วงลงไปใต้ที่แกนบาซ่าแย่มากเลยก็คือสามารถทุบพื้นสถาบันแล้วตกลงไปใต้ที่หลัดข้างล่างได้น่ากลัวชะมัดเลย This is the place. หุ้ย It's ตรง so นี้เหรอ well hidden. ถูก But ซ่อน there's ไว้ nothing อย่างดี spooky เลย about it. Let's go inside and take a look. อุ้ยงั้นแสดงว่านี้มาถึงไอ้นั่นเหรอดันประจำเนื้อเรื่องอุ้ยเอาล่ะก็เป็นอย่างการทดลองอคติอันโอหังจริงๆเควสตำนานบทหลังๆนี้ของใครบ้างนะที่ไม่มีดันประจำตัวก็แสดงว่าคนนี้โรบไม่มีดันเจียนของไซโนะมีดันเจียนของติงนารีก็มีของนาฮิดานาฮิดาก็มีใช่ไหมนั่นคือดันนั่นเป็นดันเจียนใช่ไหมนะเป็นการท่องฝันทำลับหลักอีแยสนำทางพวกคุณมาอย่างที่นี่ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่ที่ซีรัสทำการทดลองเอาล่ะน่าจะมีแต้ม G3 เนี่ยแน่ๆเลย ถามว่าไม่ต้องถามอ่ะมีคำตอบแล้วว่าเล่นไม่เป็นเอาล่ะมันจะเป็นแต้มตีมะเฟืองคุณจะต้องสาบแช่ง ไม่มีตีไฟฟ้าไม่มีตัวไฟฟ้าเข้าไปเลยไม่เป็นไร potential ที่เราจะมาโชว์ในวันนี้เป็น potential ของบอนที่ฟูคอของนี้แล้วหุยยานจริงด้วยแล้วก็ต้องเป็น artifact no blaze ตามสไตล์เดิมแต่ C3
อาร์ติแฟกต์ที่ถูกต้องอยู่ในนั่นทดลองเล่นตัวละครแต่ทดลองเล่นเราไม่ค่อยอะไรมาหมายถึงในดันอันเนี้ยเขาให้อะไรมาบททดสอบเป็นสวรรค์แต่อยากรู้ไปทำไมตอนนี้ก่อนตั้งอุ้ยจริงๆชาวซูเมรุน่ะเข้ากับปีกเริ่มต้นได้ดีหลายคนอยู่นะเขาดูเป็นชุดมืดดีชุดเขามันดูอึมครึมชุดมันดูตุนๆใช้คำนี้ได้เหรอวะอุ้ยบอมีเดสเต็มไปหมดเลยใช่บอมีเดสไหม Weird. It's bigger on the inside than Paimon imagined. Are you sure it's still a work in progress? Ilyas, do you remember this place? เอ้าไปไหนพนม Ilyas! Where'd he go? I รอบ don't ด้านนั้น sense มี him พี่แววของเขา nearby. เลย Did he get separated from us? Should we wait here or ก็ turn มา around ด้วยกัน and นี่ look นา for him? There's no need for that. Let's keep moving. เอ้าไม่จำเป็นเอามาว่าไงแล้วถ้าเขาเกิดหลงทางแล้วโดนงูกัดตายล่ะ Catches up to us. เอ้าโอเคอาจจะเป็นห่วงมากเกินไปวิเขามีดาบ2 เล่มเหรอแล้วเพิ่งรู้เขาเป็นคนใช้ดาบคู่เหรออุ้ยดาบประจำตัวสวยจังมันไม่ใช่ดาบประจำตัวดาบของตัวเองมันก็ใช้คำว่าดาบประจำตัวไม่ได้นะมันเอาไม่ได้เอาช้าดาบส่วนตัวดาบส่วนตัวมันบึ้มอะไรเนี่ย It's okay, Ilyas. ราจู You've done more than enough for me already. I don't understand. Everyone knows that Johnny is stealing your research. Why is no one willing to go public with the truth? He shamelessly used your thesis to send in a project application, and whenever the project hits a wall, he asks you for help. Everyone knows what's going on. Do you know how many people are working on that project? If Johnny was kicked out because of academic fraud, that'd be the end of the project. Too many people would be affected. But he's obviously taking advantage of you. He throws you the hardest work, and after you're done pulling all-nighters, he struts around with your research data and takes credit for it. That's not right! Why are you putting up with this? A lot of people warn me to not say anything, and I think they have a point. This is just how things are. All I want is to graduate without any problems. It's okay. He's at least paying me. Half a year of your time and effort, countless all-nighters, and casual threats and insults, all for a measly 20,000 mora? ถูกข่มขู่ด้วยว้าว He's treating people like cattle. Enough. It's fine. I just need to suck it up and get it done. โอ้ What's the matter? นั่นคือดูเหมือนว่าจะได้เห็นอดีตของอิทิยัสด้วยสวัสดีครับพอดีดู3ก๊กเพลินกำลังน้ำตาร่วงเลยสวัสดีครับคุณดีเทอร์มินอลท่านนี้กำลังเล่นเควสคุณแต้มอยู่น่าจะมาถึงช่วง This whole time and you never told Paimon? ครึ่งทางแล้วมั้ง Of course not. I was also able to see those memories just now. They were probably the ones that leaked out while Ilyas was connecting to the collective consciousness. Connecting เครือข่าย collective จิตสำนึกร่วม consciousness? มันรั่วได้ด้วย It's เลย clear that this place isn't a work in progress. The hive has long been finished.
The collective consciousness project is already complete, and Ilias is now returning to the collective. กลับไปที่เครือข่ายฮะ DS โกหกพวกเราเหรอ Not entirely. Keep walking and you'll see why. เอ้าเดี๋ยวแตมดูเหมือนรู้ทุกอย่างแล้วอะก็คือได้อ่านการวิจัยแล้วก็บทคัดยอด something รู้เรื่องหมดเลยเหรอว่ามันทำงานยังไงเอ๊ะแล้วที่บอกว่าที่สนใจนี่คือมาดูเหรอรู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างมันเสร็จแล้วอย่างนั้นเหรอครับกุญแจอุ้ยสวยจังอย่าบอกว่ามันใช้ครั้งเดียวในแบบนี้ เดี๋ยวนี้ชอบทำมันใช้ทิ้งด้วยใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ใส่กุญแจลงไปในช่องอุ้ยเท่จังอ๋อเป็นเมสเซนิกของนันเจนนี้แล้วมันกันไว้ทำไมอ่ะตรงนี้จะกันไว้ทำไมเอาเป็นทางออกเหรอโอเคเข้าใจได้ เดี๋ยวนะงั้นต้องมากุญแจที่ไหนอีกอ๋อดูละอุ้ยมีกล่องด้วยเหรอเกือบโดนงูฉกแย่มากขอรับกุญแจไปแล้วนะเขามีสกิลวาร์ปนี่นะใช่ไหม Here you are. Grow. แค่ออกสกิลเองอย่าเพิ่งค้างได้ไหมQuietly now. No. Here. โอ้ค้างไปเลยเหรอ Dance with the waves. Hey. Ui. พอร้องยังเจ็บปวดจัง Here you are.ไม่ใช่ไงเขาบอกว่าไอ้การมีสแต็กเยอะๆมันจะทำให้ออกสกิลซัมติงได้ดีใช่ไหม Flicker. อะไรคือการวับมาแล้วก็ปิกเกอร์แล้วก็ชนกับกล่องแถวนี้เท่านั้นแล้วอีกไหมไม่มีโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งค้างสิก็ไม่อยากเรียนรู้คอมโบแต้มอยู่กำลังอยากเรียนรู้แต่ว่าเรียนไปก็ไม่ได้ใช้หรอกเพราะไม่มีมันไม่ได้ใช้ด้วย It's completely different from what Ilias said. This place looks like it's been done for a while. นี่มันเสร็จแล้วนี่นา
contributing to the collective by only thinking to your strengths. How easy. เป็นรังจริงด้วยทุกคนมีบ้านเป็นคนละหลังไปเลยเหรอ Alhaitham. Just thinking of that name fills me with hatred. We must get rid of him. เอ้ยฉันอยู่ตรงนี้ Here you are. แม่สาวน้อยแล้วยังไม่มีอะไรที่เป็นป่าแล้วเป็นฝนตกแล้วนั่นทำไงอะลูกกดอันตีเหรอหรือจะต้องโดนหมอนโอ้อีกครั้งไม่ได้เหรอ Flicker. อะแต่งหน้าเป็นเอเธอร์ An entire year's worth of work down the drain. And for what? Your reputation? Do you have any idea how many people you brought down? You could have played hero any time. So why couldn't you have waited until the project was complete? โอ้แสดงว่าเหตุการณ์เป็นแบบนั้นจริงด้วยก็ I คือ don't understand what you ไป guys are ชี้แจ saying. งแล้ว Are you saying you don't care that Raju jumped to his death? It's a shame. What happened to him? I thought he was stronger than that. อ๋อก็คือเพื่อนคนนั้นกระโดดตึกฆ่าตัวตายเพราะว่าเรื่องโครงการวิจัยนิตี้ของเขาที่โดนกดขี่ข่มเหงนั่นน่ะเหรอแล้วก็คือคนอื่นในทีมก็เลยได้รับผลกระทบไปด้วยว่าพอโปรเจกต์โดนปลดโปร่งนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บก็เลยโดนสั่งล่มโปรเจกต์แล้วคนที่อยู่ในโปรเจกต์ก็เลยเรียนไม่จบใช่ไหมตอนนี้นี่น่านี่ถึงได้โกรธคุณอิเลียส Everyone has been working hard to complete the project. He could have endured for a bit longer, but he chose แต่เรา now, ก็ไม่ควรให้คน all ที่ times, to ไอ้นั่นจริง In ๆได้ any case, จบ we're done with you. Because of your recklessness, the Matra are putting Johnny on trial. This project is done for. ก็ควรทำผิด None of คนโด this นจับ affects ไม่ใช่ you เหรอ at all. But do you know how many people, myself included, needed this project to complete their studies? Now our futures are up in the air. If worst comes to pass, we might not be able to graduate. Do you understand now? I'm sorry. ถ้าจะให้พวกเธอจบออกไปฉันก็ยอมให้พวกเธอไม่จบดีกว่า It's not like I'll accept it anyway. You'll pay for this. รู้สึกจุกอยู่แต่ว่าโอ้ถ้าไม่ทำสิ่งที่ถูกต้องจะต้องเจ็บปวดขนาด You're นี้กันนะ blinking out again. What did you see this time? อิเลียสเขามันจุกมากเลยไพมอนเอาไงดีฉันว่าจริงๆพ่อก็ได้รับผลกรรมนั้นแหละแต่ว่าอิเลียสนั้นทำไมจะต้องได้รับผลแบบนี้ด้วย Don't jump to conclusions just yet. ได้รับความชมก็จริง Save your แต่ว่า words for when we see him. อันนั้นคืออะไรเหรอที่อยู่บนพื้นตะกี้เห็นเหรอที่ซูมเอาไปตะกี้อ๋อไม่ใช่เห็นคืออันนี้ต่างหากคือแค่นี้ต่างหากเปิดใช้งานประตูแห่งการเป็นชีพโอเคเราจะตายเหรอมีอะไรทำเราตายในนี้เหรอเฮ้ยเรามีกุญแจหลายอันได้ด้วย Everyone hold in. I just have to stay here. Just follow the collective. I just have to stay here. Just follow the collective. ก็คือหวังเรียนจบแบบสบายๆใช่ไหมเนี่ยไอตีพวกเนี้ย
studies with us. ได้เหรอไพมอนอ๋อโอเคใส่เข้าไป2 รูก็จะได้ไอ้นั่นใช่ไหมจะเก็บได้โอเคแล้วเข้าใจละขอบคุณที่เตือนนะไพมอนบรึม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 อะไรคือเสียงเอฟเฟกต์บรึมกันนะ Alias, this is all very strange. ถ้าเป็นคุณพีต้าหน้าตาเหมือนคุณมาเกสเลย Well, to pass this course, you must complete a paper with other researchers. I know you're a hero for fighting academic fraud, but well, we can't make exceptions for heroes, now can we? Maybe you should try to improve your relationship with the other researchers. Getting a reputation for being too unconventional will not stand you in good stead in the long run. I understand. You seem troubled. อันนี้ใครเอ่ยทำไมใส่กล้อง VR มาเดิน Where are my manners? คนนี้คือซีรัชเหรอ Siraj. Huh? Siraj, I've heard of you before. Do you need something from me? The world hates people who don't fit in. I imagine you've had your fair share of trouble. After you reported Johnny for academic fraud, you were ostracized and shunned. Even your family can't understand your actions. However, I'm working on some research that will help you merge into a collective. That way, your life won't be so dolorous. How about it? Wanna have a go? เป็นแบบเสียงมารร้ายที่มาในยามชีวิตตกอับมาก What did you see? ซีรัสเกลี้ยกล่อมให้อีเดียสเข้าร่วมรังแล้วก็อีเดียสไม่ได้ถูกบังคับ Paimon can't believe it! He really did trick us! That giga jerk! แต่ว่า2 คนนี้ไม่เห็นความทรงจำใช่ไหมเนี่ย Siraj is the real giga jerk here. Ilias is just a regular jerk. Ooh, Paimon's so mad! We're gonna find him and we're gonna make him explain himself! เอาล่ะอินเนอร์ไพมอนมาเต็มมากเดี๋ยวตอนเจอหน้ากันเราจะเอาดาบให้ไพมอนนะไพมอนก็ไปแทงเขาเลยอะไรกันชื่อคิวเวสอะไรนะยังเป็นอาคาติโอหังอยู่ไหมโอเคอาคาติโอหังมีอ่างกี่ตัว3จริงเหรอ3ทำไมต้องมาหาโอหังในคำว่าอาคาติโอมีกี่ตัวอะไรกันครับเนี่ยอันนั้นนั่งได้มาแล้วควรจะเปิดแท่นตรงนี้แล้วควรจะไปนั่งตรงนั้นคืออะไรแต่ตอนนี้เกมควรจะเลิกค้างก่อนกลับมาก่อนโอเคอันนี้ครับคืออ่ะ ไปด้วยแต้ม Here you are. หุยขอบคุณที่ช่วยแต่มันจะไม่แชร์อะไรละค้างละโอเคกลับมาแล้วคือมันสามารถไปไกลได้แค่ไหนเขาบอกว่ามันสั้นกว่าของระยะคลื่นฉีงใช่ไหมแต่มันขึ้นไปที่สูงกว่าหรือเปล่าเห็นคนเคยทำคลิปเปรียบเทียบอยู่ You've come. I intentionally slowed my integration into the collective consciousness because I wanted to see you one last time as Ilias. And I wanted to apologize to you as him. It was only at Gandharvaville that the second thing I must do occurred to me. Bring you all here. โอ้
to throw off the mantra and bring Alhaitham to the hive. That was my task as Siraj number 36. You were already Siraj number 36? But you passed the mantra's lie detector test! Yes, I truly did forget many things during that time, even my identity and assigned responsibilities. However, it's not that I got scared and forgot. I chose to delete those memories. It's difficult to fool Alhaitham, so I had to create the perfect guise for myself. And the best guise is when you believe your own lies. Correct. I only told you that the hive was incomplete because I had deleted my memories of its completion. It was finished a long time ago. Before I left, I was already living as number 36. Now, I choose to return to that identity. Only here can I be truly free. That's all I wanted to say. After I enter this room, my consciousness will merge back into the collective. And so, this is goodbye. Is this your decision? Yeah, the person we know is Ilyas, not Siraj number 36. The outside world is painful sometimes, but Paimon doesn't think that's a reason to run away. แล้วมาถึงพอด Do you เอา need more คิวอ time อก to จากคิงได้ยังไงกันนะ consider, Ilyas? หุ้ยออกมาแล้วคุณตากล้องเอ้ยคุณ That ตาแว่น is ยา Siraj. So you're that giga jerk! Giga jerk? Giga jerk. How bold of you! Have I done something to offend you? I modified Akasha terminals to allow คุณแต่ users มี to share เฮด memories ฟูน and ใช่ไหม emotions. อิตานี่มี Then I recruited แว่น researchers ยา from academia to ล้ำจัง build collective consciousness. I assigned numbers to everyone and divided the experiment's tasks amongst themselves. Here, people can live easily and happily without needing to exercise complex mental thought. This is what they have chosen. All I've done is fulfill their wishes. You're just trying to justify yourself! Then I ask you, what's the difference between here and the outside? There are researchers at the academia who engage in dangerous research in extreme environments while others become idle and listless. People are so obsessed with collective will that even those on the fringes will attempt to fit in after suffering setbacks. Isn't that right, Ilyas? โดนหลอกล่อไม่ได้ความหอมหวานแบบนี้นี่เอง There's no need to deny this, as it is fact. It is natural for social creatures to congregate together. And the terminus of conformity is a collective consciousness through which even an ordinary bee colony can become a powerful swarm. Replace the bees with humans, and this model becomes even more potent. Welcome to the hive, Alhaitham. You once arrogantly denied the merits of this project before the Grand Sage. A few simple words from you, and my research was consigned to nothingness. Of course, I'm well aware that you don't care about any of this. You don't care about the pain of others. But I didn't give up. I made my thesis into reality. When we arrived, I noticed many empty rooms in the hive. Oh, you noticed that? Then can you guess where their inhabitants are? The answer is the academia. They're executing another phase of the plan. หุ้ยยังดำเนินการแผนอยู่ Plan ที่สถาบัน to อยู่ด้วย install me as a sage. The collective consciousness links all of us into a มี single เป้าหมายคือ mind, จะเป็นมหาป showcasing ราช our ญ์ด้วย individual strengths as we work together. We are able to execute complex undertakings while instantaneously modifying our strategies in response to unexpected situations. Everything has been proceeding smoothly. You are our biggest obstacle. With you out of the way, I'll use my growing influence to turn the collective consciousness into a legitimate study. The project will snowball until ultimately everyone will be part of my hive. No.
the hive will be in control, and it will lead the academia towards a new future. We won't let you do this! What can you achieve with mere words? You weren't even able to change Ilyas's mind. Return to the hive, number 36. เฮ้ยใส่แว่นแล้วด้วย Yes. Wait! Don't go back! ไอ้มันใส่ด้วยไหม There มัน are เท่มาก lots เลย of นะ people out there worried about you. เดี๋ยว And you aren't an outcast. Aren't we your friends? That's easy for you to say, given that you're travelers. Will you two continue to stay at the academia? When you leave, tragedy will repeat itself. Oh my Return, God. number 36. You know as well as I do that comforting words don't make life any easier. Ilyas? Why? You two are just as arrogant as Alhaitham. You think that everyone should be like you and live according to their own truths. But you don't realize that most people simply want easy lives. I allowed number 36 to leave the hive without his memories อ้าว only ไม่ใช่ว่าเต็ม because ก็ชอบ I ชี knew ที่ he เรียบ would ง่ายเหรอ eventually นี่เรา return. เข้าใจผิดมันโดยตลอด This proves that I know more ปรากฏ about ว่าแต้ม human ตัดสินใจ nature เข้าร่วมกลุ่ than ม you do. Alhaitham, do say a word or two. I will consider them as your last. I made those words quite clear a year ago. The model you presented was extremely unstable. No amount of garish packaging will change its fragile nature. It can't be helped. If you were clever enough to realize those problems, then you would have been aware that the hive changed when Ilyas returned to this collective consciousness of yours. ร่างของนายจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน What? What's happening? มีหวอล่ะป้องป้องเกิดอะไรขึ้น The collective needs motivation to execute its plans, just as machinery requires energy to operate. That's why you, as the Overmind, synchronized your hatred of me into the collective, prompting them to create and execute a plan to eliminate me. However, when Ilyas returned to the collective, his memories and emotions were shared with the rest of its members. อ๋อ This แล้วทุกคนก็ includes จะ his เกลียด perception แต้ม of น้อ me. ยลงอย่างนั้นน่ะเหรอ Thanks for that. You know, you don't seem like such a bad person. Strange, isn't it? Why did I have those thoughts at that time? This contradicts the hatred you had provided them, and these two differing emotions will give rise to new conflict. เกิดความขัดแย้งขึ้นด้วยกันแล้ว Wait, so you knew that Ilyas would return to the hive? And then you Wait. pretended to keep him around just to fool Siraj? เจ้าแต้ม Wouldn't expect any less from you, Alhaitham. Once the collective consciousness bugs out, we'll take that opportunity to... wait. It's back to normal มัน already. กลับมาเป็นปกติแล้วอะ Alhaitham, I told you. You're too arrogant. Did you really think that your little scheme would be enough to destabilize the hive? โถ่พวกสูงมา Ilyas's คนเดียว return เชื่อ had ได้ไหมล่ะ indeed มันก็โดน introduced abnormal เดือด emotions จางอ into ยู่ดี the hive, but such a meager drop cannot give rise to waves. Your struggle has been in vain, and it's time to end it. Allow me to show you what makes the collective consciousness so formidable. ทำไมมีมอนเตอร์ด้วย So ล่ะ many monsters. Where did they come from? And something feels off about them. มันดูแปล I ก also integrated monsters into the collective, though I ranked them last. Even so, they are part of it. ฮะ เอามอนเตอร์มาเก็บ Despite ด้วย the เหรอ lack of intelligence, perfect cooperation can be achieved, much like soldiers who have undergone strict training. โอ้ Now then, drown in endless มันได้ waves ด้ of วย monsters. You will all pay for your ceaseless arrogance. แชร์ความคิดกับมอนเตอร์ด้วยล่ะ Hey, Alhaitham? Your plan didn't work, so what do we do now? เอาให้ดีผมต้อ I've งไปแล้วแหละ already sent my gift to the collective. It'll take some time for the recipient to receive it. ยังมีเวลาอีกนิดหน่อยก่อนที่ You two just What need to up to that braceของขวัญ yourselves นะ for the nuisance in front of us. เอาล่ะ All right. Paimon doesn't know how you get so confident, but we'll hold them off for ได้ as long เดี๋ยวเรา as จะ we ซื้อเวลา can. ให้ คงแต้มจงบงการเดี๋ยวบิงเกียบเกินไอเกิด5 ทุ่มแล้วเหรอ
มีแต่ก็เล่นเป็นของใครเลย เมื่อกี้มือขวาไปอยู่ที่แป้นไอ้นั่นเมาส์แพดมาเล่นคู่กับยี่หลานได้ไหม Alhaitham isn't that bad of a person. โอเคแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยตอนนี้คอมแล้วแย่มาก Must be eliminated so that we can evolve. You see? That is the will of the collective. Even with the hatred gone, they continue their work. An external anomaly cannot shake the collective's stability. Wait. Here! All eyes on me! Scatter! He won't hold out for much longer. He's a lot tougher than we imagined. Something's gone wrong with the academia. The mantra. I see everything! Gotcha. With all my strength! What's going on? What's with this sudden influx of information? Silence! As the Overmind, I command you! เฮ้ยจะคอมเมนต์ทุกคนอย่างนั้นเหรอจงได้รับผลกระทบและจงคลั่งในแต้มซะอ่ะไม่ใช่เหรอวะ Here! Here you are. What a drag. Go get him, you agree? Defract. Well now. โอ้ยเจ็บไม่เล่นแล้วแต่เอามาเฟืองไป How is that possible? Why hasn't it been resolved yet? อะไรเนี่ยมีไก่รสเห็ดด้วย Judgment? The will of the collective cannot be wrong. The Overmind must have made an error in his judgment. But Siraj is the most intelligent among us. He is number one. His judgment is the optimal one. Is that true? No, not necessarily. แล้วประเด็นคือมันที่มีแต่ธาตุพืชกับธาตุน้ำมากเอ้ย Here you are. Busted. Things are about to get dicey. With all my strength! Yeah. แรงจนตายจนค้าง อ่ะพาจีล่ะเอาไปแล้วเกิดอะไรขึ้น What have you done? Calm down. Don't you have an easy way to figure this out? เราว่าเราจะต้องเปิด YouTube ดูแล้วล่ะ You were only designated as number 36? What a shame. From what โอ้ยมันค้างแล้วทุกคน เราทำใจแป๊บนึงนะ talents merit a smaller number. ไหวไหมเกนชิน ดูแล้วน่าจะไม่ไหว Putting aside the validity of the data, it is meaningless to judge individuals based solely on their jnana energy. What you said to Elias has now become a memory shared by all members of the Hive. I see it now! You've channeled and amplified their selfish desires! You're trying to destroy my Hive from the inside out! Human minds are not infinitely pliable, and your Hive has stretched many of them to their limit.
Once your authority as Overmind starts to wane, it won't be long before your subjects snap back. Is it worth living here like a machine? Being a tool for the rest of my life? As soon as one person begins to have these thoughts, selfishness, doubt, and fear will propagate, thanks to the web of consciousness that you built. At this stage, your so-called hive has already fallen. It's not over yet. I am the Overmind! There has to be a way! It's too late. Once the desires of the hive accumulate, beyond a certain threshold, they will kill their king. พี่ทำอะไรจะฆ่าเขาเลยเหรอ Wouldn't have suffered such a disgraceful defeat if I was the Overmind. My number shouldn't be so far down in the list! Siraj is alive! This isn't what we agreed to. I should be the one in your position! ไม่ตายหรอกแค่ตกลงมาเขายังตำหนิกันวิเทจังปักดาบทำลายระบบกูเหรอดาบส่วนตัวล่ะโอเคอย่างน้อยฉากท้ายๆก็ไม่ได้ค้างThe hive shut down? แต่ว่าทุกคนจะไม่ประสบปัญหาแบบเราอ่ะโอเคอันนี้เราน่าจะไม่ได้เปิด YouTube ตีดันอีกรอบหนึ่งน่าจะไม่ได้เปิดให้ดูมันเล่นเองแล้วกันจบแล้วล่ะส่วนเราเดี๋ยวเราไปดูไปหาดูเองทีหลังอีกทีนึง What happened just now? เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นหรือ Members of a collective consciousness are more likely to reach a consensus because of their shared memories and emotions. For example, Ilias did have differing perceptions, but he ultimately followed the collective consciousness's judgment. However, this system is far from perfect. Based on this logic, the collective consciousness will generate an intractable diffusion effect upon encountering negative emotions. ความเห็นแก่ตัวสินะ The disturbance that Ilias caused wasn't for naught. It made the collective question the Overmind. Setbacks in the plan further amplify doubt, which diminishes the Overmind's influence. This inevitably causes the collective to generate negative emotions. Apprehension, disappointment, panic, avarice. These negative emotions can be very well hidden, as humans generally do not share completely transparent channels of communication. But in the hive, where there are no secrets, negativity can spread like a tidal wave. Of course, what I said to Ilias was the trigger for all of this. A few words were enough. Believe in the power of words, Siraj. 2-3 ครั้งก็เพียงพอแล้ว You were already thinking of a way to destroy the collective consciousness. Even back then. You knew that Ilias was the bait all along. But how did you know? Since when? I knew it from the moment I saw him. ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นเขาเลยเหรอ Moreover, I never looked down on you. My opinion of you has always been objective. You have a naive view towards the concepts of collective consciousness and human evolution, but you are intelligent and disciplined. You would never let a test subject escape. Mistakes like that are beneath you, and you also won't leave any mistake without a resolution. I never thought I'd hear those words ส่ง come มาเป็น from you. เพื่อนร่วมรุ่นชั้นปีจริง But if you're saying that out of sympathy, spare me. I know very well that you've never viewed me as an equal. When you were with us, you always had a distant look in your eyes. You don't need to hide แต่ it. เป็นคนที่มองออกไปไกล I know it better than anyone ตา else. The ลอยเลื่อน arrogance ออก that ไปไกล comes อะ with being a genius. Nobody likes being treated like that. Your perspective is entirely born from your habitual way of looking at things. From your perspective, you probably think I'm like you, someone who doesn't fit in. However, I've never placed myself on a pedestal. I just want to distance myself from meaningless noise and look at everything objectively. On the other hand, you have failed to come to terms with who you truly are. You care too much about winning and how others perceive you. You mean to say that I'm the arrogant one here? ใช่แล้ว Is that not so? arrogant Arrogant and emotionally fragile.
You view people as a simple, mediocre collective, while you regard me as one of your kind. Regardless, I have lost. You can take me back to the academia to stand trial. You will stand trial, yes. But arresting people isn't in my job description. I'm just an ordinary staff member. I believe it is the General Mahamatra's duty to escort you away. Oh. Sino? What are you doing here? เรียกมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย I followed the symbols. Looks like things have already been settled. สัญลักษณ์เครื่องหมายทิ้งไว้ตอนไหนกัน Symbols? I left a similar picture in my letter to him, and I made several similar symbols on the way here. Wait, what do you mean you left a letter? Oh, Paimon remembers! When Paimon first saw you, Arav said that you had left a letter for Sino. So you really did know that something was up with Ilyas from the start! You lied to us too! It'd be best if you didn't spout nonsense. I never employed any mode of trickery on you. By the way, I came across some information at the academia a few days ago. If you practice the method discussed therein, your vision may improve. Do you need it? Seriously? This guy. เอาจริงดิ By the way, Sino, Paimon heard that Siraj sent more people to the academia. We can't let those jerks get away! Don't worry. The Matra have started screening suspicious persons, and we've already arrested many of Siraj's associates. จัดการได้เรียบ This ร้อ was ยแล้วด้วย likely one factor that caused the Hive's consciousness to waver. Everything went as you predicted, Alhaitham. Good. Seems like the interesting part is already over. I'll leave the arrests to you all. See you. หวังว่าทุกคนจะออกจากรางแล้วกลับไปทำงานวิจัยอย่างข้ามักข้าเม่นกันนะ And off he goes. There still are a lot of test subjects here, so let's stick around for a while. โอเคคุยกับผู้ทดลอง Sheep without a shepherd. Sheep without a shepherd แกะที่ไม่มีผู้นำฝูง Sheep without a shepherd. เอาแบบนี้เลยเหรือใจโน้มพูด Oh no. มันก็จริงนะ I was involved in all these plans to get rid of the acting Grand Sage? What came over me? How could I do something like this? We were accomplices without knowing it. But I'm afraid that Alhaitham might pressure the Matra into giving us heavier sentences. Whether he's the scribe or the acting Grand Sage, we can't afford to offend him. It seems our future at the academia will be full of uncertainties. We can discuss the future later. Leaving the collective left me with a strange sense of guilt. I didn't feel anything towards Alhaitham at first, since he wasn't well known. All the opinions I heard about him were negative, though. Siraj made us hate Alhaitham, and we blindly accepted that hatred and thought of him as a bad person. เกลียดใครบางคนเพราะว่าคนอื่นบอกเราบางที From how things look, we've done a lot of irrational things. I guess we're getting what we deserve. แล้วก็พากันเปิด Could you help us apologize to Alhaitham? รู้เท่าไม่ถึงการแบบเย่มากไม่ได้ ยินดีไปขอโทษเอาให้เต็มเลยนะ ไม่ได้พวกนั้นไปขอโทษเอง Sure, Paimon will help you tell Alhaitham. But whether he chooses to forgive you is up to him. เอาจริงนี่ทำไมต้องเป็นเราไปขอโทษแทนล่ะ It's okay. No matter what he chooses, apologizing will make us feel slightly better. If he chooses to remember this, we're prepared for our punishment. แต่ไม่สนอะไร It's time to go. ไปถึงไม่ได้แค่เรื่องจุกจิกเรื่องขนาดนั้น Let's go.
So, were they all duped? ไม่ถึงกาญจนบุรีแสดงว่าถึงแถวราชบุรีจะไม่ใช่การนั้นสิหรือถ้าไม่ถึงการเราต้องเขียนอีกแบบหนึ่งสิ Looks like I can't exist as Siraj number 36. Yet, my life as Ilyas goes on. When I was at Gandharvaville, I thought about whether I should just come forward with the truth. But I didn't have the courage then. So in the end, I lost my sense of justice, but I also wasn't able to conform. Ilyas? Don't be sad. I'm the one who deceived you. However, I didn't come out of this completely empty-handed. The moment the hive collapsed, an idea popped into my head. I realized that the collective I was always trying to fit into wasn't as powerful as I had imagined. Understanding that gave me courage somehow. Perhaps one day I could be just like Alhaitham and not care about what anyone else thinks. Paimon believes in you. ไอ้นั่นเป็นสิ่งที่ดีและจริงหรือจริงเหรอไอ้การที่แข็งเก่งจนไม่แคร์ใครคุณแต้มนะไอ้โยโฮโฮโฮไอ้หนุ่ม Thanks. Well, I should get going. I'm one of the primary suspects in the case, so I'll have to receive my due punishment. Can you keep this a secret from my parents and my sister? I just don't want them to worry. Also, please apologize to Alhaitham for me. ทำไมทุกคนผลักเราขอโทษเอาให้แต้ม Goodbye, you two. ไม่ขอโทษกันเองสิอะไรเนี่ยโอ้ย All the test subjects have been taken away. I'll have my subordinates seal the place, retrieve all documentation, and destroy the system. Are you too hurt? I brought bandages and hemostatics. ไม่ปลอดภัยดี Paimon's fine. ไพมอนทำอะไรก่อน Get some rest. Alhaitham is probably waiting for you at the entrance. Go see him when you're done here. Watch out for any of Siraj's associates who might still be in hiding. If you encounter anything you can't take care of, come find me at the academia. Okay, you stay safe too, Sino. แต่เคสแบบเอเลียสนี่ก็คือมันเกิดขึ้นมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่บ่อยๆในจังหวะที่จิตใจสิ้นหวังและหดหู่นั้นบางทีการโดนชักจูงก็ทำให้เกิดขึ้นได้ไงเพราะว่าจิตใจอยู่ดีไม่เข้มแข็งไอ้หนุ่มเป็นอะไรเป็นฮีโร่เพื่อดึงความยุติธรรมมาโดยตลอดแล้วก็นั่นแหละโดนแบบนั้นไปอยู่ในสภาวะที่จิตใจไม่เข้มแข็งโดนสังคมอะไรตอบสนองตอบสนองในแบบที่รู้สึกไม่ยุติธรรมแล้วก็โดนคำพูดทอมหวานจากจอมานเข้าไปแบบจบแล้วไอ้นมไม่นะหวังว่าโทษจะไม่หนักมากสำหรับอีเลียสThe matter's settled. We can return now. กลับได้แล้ว I actually thought it would have been settled sooner. This took much longer than I มันเพิ่ง expected. 2 ชั่วโมงครึ่งเอง Judging by your faces, it seems like you two still have some questions. เป็นช้อยบังคับถามด้วย ใช่แล้วล่ะฉันอยากรู้ I respect your curiosity, but I'm off the clock now, so I'm not going to field any questions. What? Hey, we're not your colleagues. You couldn't tell that was an excuse just now? What? Are you kidding me? จริงดิ You're not leaving today until you explain what happened back at Siraj's secret base. โอ้ยเอามาเดี๋ยวนี้ See ya. ปะ Hold it right there. ไพมอนไปกระชากคอ Are มา you done? Your behavior is reminding me of some other people. Stop changing the subject. กะอ้วนเลยเหรอเดี๋ยว
It's too much of a hassle to explain everything from the top. You know what? Come with me. โอเคได้เลยไปก็ได้ Where to? ไปไหนเหรอ You'll know when we get there. ที่มีเก้าอี้ใช่ไหม เดี๋ยวกูดูเองเอาบอกกูก่อนบอกเราก่อนเดี๋ยวแล้วก็เดินหายไปในป่าทิ้งเราไว้ข้างทางแล้วแบบไม่ได้อย่าทำแบบนี้คนแบบอย่าทำแบบนี้ในโลกความเป็นจริงเราไม่มีประตูวาร์ปบอกเลยว่าจะไปไหนตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรเบอร์แย่มากเลยแต่พอโดนเข้าหนักๆรู้สึกเสียเซลล์ใช่ไหมปกติเขาจะหนีรอดมาได้โดยตลอดก็ไม่ตอบแล้วก็สลิปแบบหลุดออกจากเหตุการณ์แต่ความอึดอัดตรงนั้นไปได้เลยแต่ว่ารอบนี้เราเอาอยู่เฮ้ยตื้อเท่านั้นที่ครองโลกแล้วถูกเขาจะเรียกอะไรใช่ไหมเราจะได้คำตอบที่อยากได้ใช่ไหมตอนนี้คืออะไรเบอร์ Everyone hold hands. What เข้าสู่บ้านของอัลไฮซึมเขาพาเราไปที่บ้านหรอโอเคอย่างนั้นในบ้านก็น่าจะมีเก้าอี้แน่ๆใช่ไหมนั่งพื้นคุยกันไม่ใช่รู้สึกเร็วเพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้พากอะไรเลยเรานั่งดูกันแบบว้าวโอ้ว้าว Your home? Your home? นั่นคือโซฟาเหรอตัวใหญ่จัง What's with you all of a sudden? Being all polite and inviting us over? มาดิคาวิ Ah, you're back. คาวิจริงด้วย Quick, come help me see if this painting's all straightened. And... Huh? Who are they? เราเคยเจอกันตอนจบเพลนแล้วไม่ใช่เหรอจำเราไม่ได้เหรอตอนนั้นเราแอบไปดูพวกนายทะเลาะกันอยู่มาดูหน่อยว่ารูปแขวนตรงนี้ตรงหรือยัง Stop making a fuss. They're obviously guests. แขก You're not from the academia, are you? แล้วดูเหมือนนักวิจัยมาก็น่าจะไม่นะไม่ได้มาจากสถาบันหรอกสถาบันเขาไม่ใช่ สถาบันเขาไม่นักวิจัยใส่ชุดเปิดพุงอ่ะ I'm unsure she's seen you before. You're the person from that time in that one place. Wait, what? How do you know me? Oh no, do people know that I live here? What? เขารู้ You're กันทั้ง embarrassed only โลก now แล้ว of all times? เควินไควินยังไม่ใช่คาวิพวกเราไม่ใช่ลุงเหมือนกันหรอก Yes, we are, but keep that to yourselves. Please, don't tell anyone else. ก็คือ I รู้กัน keep ตั้ a ง few books on collectives and the subconscious แต่ here แผ่ at น home. แรกๆเข้ามาที่ติ๊ก I'll ได้ get พูดถึง them. You all chat in the meantime. มันเป็นความรู้ตรงไหนล่ะคะเว้ย Hey, you're leaving just like that? What's the deal, Alhaitham? สรุปเขาหนีไปจริงๆเหรอเขาจะไม่อธิบายให้ฟังเหรอ Sorry, I know we've only just met, but I have to ask. Are you, you wouldn't happen to be actors that Alhaitham hired to pretend to be his friends, would you? มันต้องทำอะไรขนาดนี้เลยเหรอ Guess not. เพื่อที่จะมีเพื่อน I've never seen him invite friends home before, so please excuse my surprise. You guys get it, right? You know, with his temperament and stuff. เราเป็นเพื่อนคนแรกก็เป็นแขกคนแรกที่ถูกเชิญไปที่บ้านเหรอ ว้าว But aren't you his friend? แล้วนายเป็นใครทำไมถึงได้อยู่บ้านเขา I wouldn't say friends exactly. ไม่นับเป็นเพื่อน Okay, well, we used to be. เมื่อก่อนนะใช่ แต่ But ตอน we're นี้ not anymore. แล้วตอนนี้เป็นอะไร Don't worry about it. My name is Kaveh. I'm sorry to have met you under these circumstances. Anyway, please don't say anything about me living พอ here. คำนั้นนี่คือแต่ก่อนเป็นเพื่อนแต่ตอนนี้ไม่ใช่เพื่อนแต่ตอนนี้อยู่บ้านเดียวกันแล้วแบบคือมันจะต้อง
เดี๋ยวนะความสัมพันธ์มันควรจะแย่ลงเหรอเพื่อที่เราจะได้อยู่บ้านเดียวกันมันก็จะเอาเลยว่าขึ้นไปจะอยู่บ้านเดียวกันแล้วแบบเอาทำไมจะเพื่อนแล้วไม่ใช่รูเมทแล้วแล้วเป็นอะไรเรามาอยู่บ้านเดียวกันทำไมวะมันดูตลกอะแล้วจะเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมก็ควรจะเป็นเพื่อนกันอยู่นั่นแหละถึงจะได้จากของพวกเธอในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีแบบนี้ก็เถอะยังไงก็ขอร้องว่าเธออย่าไปบอกใครว่าฉันก็พอโตขึ้นแล้วการที่จะไปอยู่บ้านใครสักคนมีสองอย่างคือไม่ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานที่แชร์ที่อยู่ด้วยกันหรือไม่ก็แบบว่าคุณคบกันอยู่โอ้ my god มันไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนสมัยเด็กๆหรือตอนเรียนอยู่แบบเอาล่ะนี่เป็นรูเมทที่จะต้องเรียนอยู่ด้วยกันก็ต้องอยู่ด้วยกันโทรศัพท์เราไม่ได้คุยกับนายปิดไป You seem like you got a lot going on. So maybe Samora will make Paimon shut up. อันนี้สนุกเควสจุดที่สนุกของเควสที่สุดคือตอนนี้สินะเก่งมากเพราะมันไปถ่ายเงินนะ Are you serious? How could you? Of course. You're Alhaitham's friends. What? That was a normal response. You exposed your own weakness. เป็นเพื่อนจริงไม่ใช่คนที่โดนเอามาแสดงแทนใช่ Still, why do you have to treat me like he does? ทำตัวแบบที่หมอนั่นทำกับฉัน Judging by the deafening din coming from the living room, you all must be getting along quite well. โอเคอ๋ออย่าบอกว่าที่บอกว่าไพมอนนิสัยเหมือนนั้นก็คือเหมือนคาเว่หรอ Entertain your own friends, why don't you? I'll leave the books here. เอาล่ะเอาวัดคุณอ่านหนังสือตรงหน้ายังไปคร่าวๆเลยค่อนข้างจะเข้าใจยาก Paimon's dizzy from reading. This is way too complicated. Why don't we just ask questions instead? ทำไมเขาไม่เล่าให้เราฟังตรงๆทำไมเขาให้เราอ่านเอง How did you know about the collective consciousness's weakness? A year ago, Siraj presented his thesis to the Grand Sage, who offhandedly asked for my opinion. I actually responded with 2 lines of reasoning. The first, as I've already said, was that his research was on human evolution, a subject prohibited by the academia. The second was that I thought the direction of his research was too extreme, but his approach too conservative. มาถึงทางเทวดแล้วก็ทางสถาบันเรื่องวิวัฒนาการมนุษย์เป็นข้อห้ามเลยนะทางจากโลกเราเรื่อง evolution ของมนุษย์คือยังหาคำตอบกันอยู่เรื่อยๆ Wait, that's too conservative? He built such a large lab, gathered all those people, and even tried to get rid of you! One way to stabilize a collective consciousness is to remove the test subject's humanity altogether. The optimal solution to achieve collective consciousness is to focus solely on the overmind and treat the other test subjects as tools. That's way too dangerous! You're not seriously considering that, are you? 'Cause, I'm merely stating the facts. If Siraj had done that, I would have felt his work to be just as senseless. It's impossible for any species to evolve overnight, and humans without their humanity cannot be called humans. That's why the academia prohibited research into human evolution. Most research of this kind tends to run contrary to evolution. Paimon gets it now. That's rich coming from you. If humans aren't humans without their humanity, then you'll probably evolve into some other species in another decade, I wager. What about you? Are you going to devolve into a fungus? At least I'd be a fungus with empathy. Sorry for eavesdropping, but what happened to you guys? Are you in trouble? เนยบอกว่าจะไม่สนเมื่อกี้ได้ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วบอกว่าให้เราอยู่กับแต้มเองแล้วได้กลับมาทำไมเป็นห่วงว่าเราเหรอวิอะไรวิดูเป็นมนุษย์ที่ถึงจะโวเวกไปหน่อยก็เถอะมาถึงตอนแรกที่เราเจอเขาอะตอนนั้นไม่ชอบเลยเพราะ
เขาไม่เป็นคนที่ดูโหวกเวกมากๆเอาไว้อย่างเดียวอุ้ยนายเองก็เป็นคนใจดีเหรอ Are you all okay? อุ้ยจู่โจมอะไรคือจู่โจมเราอยากรู้ทันทีว่าภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นเขาพูดอะไรทางต้นจีนทำไมมีคำว่าจู่โจมแต่เป้าหมายหลักคือจู่โจมเอาให้จำพวกเราก็แค่บังเอิญอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้เราอ่านอะไรไม่ตกหรือเปล่า Huh. So that's how things went. พูดถึงเรื่องแต้มใช่ไหม Such is life. If only he'd known, Alhaitham could have stayed indoors today, and the whole thing could have been avoided, right? ถ้ารู้เร็วกว่านี้คงไม่ออกจากบ้านแล้วจะได้ไม่ต้องเจอเรื่องยากแบบนี้ Plus, he could have helped me with the housework for once. See those books? They've been sitting there waiting for someone to sort through them for an age. If you're not gonna read them, tidy them away. They don't belong there. ให้มันออกไปดีไหม Can you feel the awkwardness in the air? I hope you're aware of your lack of conversational skills. Oh, so the pot's calling the kettle black, is he? Well, having said all that, are you okay? I'm doing quite well. แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามในใจทำไมหน้าคาเวนี้มีอีโมชั่นแบบเยอะมากเลย Stop criticizing my taste in เขาดี decoration. ไซน์ให้ตาเขาออกแบบมาขยับได้เยอะกว่าคนอื่นแล้วมันดูแบบขยับนิดหน่อยอารมณ์ก็เปลี่ยนแล้วไฮยาแต่ตาเขาสวยนะ What ดูเหมือนเขาจะโมโหอีกแล้วล่ะ Paimon can't tell which of them is more problematic. รีบคุยรีบ Let's เห็นกัน just เถอะ get this over with and leave. ต้องทนความอยากรู้อยากเห็นของไพมอนคนเดียวเลยทำให้เราต้องมาเป็นโกคอในบ้านเขาเนี่ย You whisper very loudly. ฉันตั้งใจพูดเสียงดังเอง Yeah, ไม่ใช่ Paimon's been told that. Do you have any more questions? Let Paimon think. Oh, by the way, the other researchers apologized to you. They hope that you can forgive them. I bear them no ill will. More accurately, I don't เห็น really ไหม care เขาไม่สน about ใจ what จริงด้วย they think of me. ไม่ To โทษ some แต่ว่า extent, they were เขาไม่ also สนใจ fooled by ตั้งแต่แรก Siraj. แล้ว The Matra will take this into account at their trials. เรื่องโทษให้เป็นเรื่อง Elias ของ also เจ้าหน้าที่ said มา that he ตรา wanted to tell us the truth at Gandharvaville, but he didn't have the courage. He apologized to you too. It doesn't matter. I never considered asking him to come forward with the truth. Judging from his experiences, he's more courageous than the average person. There's no need to lay even more criticism on him. Criticizing the brave only shows how weak you yourself are. I'm going for dinner in 10 minutes, so I'll field one last question. Paimon doesn't have any more questions. How about you? สิ่งที่เธอสนใจคืออะไรกันแน่จากเรื่องราวในครั้งนี้ทำไมถึงเข้าร่วม Oh, yeah, that's a good question. You only started investigating with the Matra at the academia because you were interested in something, right? But after meeting Siraj, แอบไปขโมยอะไรมาอีกหรือ you เปล่าแต were ม interested in him or his experiment. I had no interest in him personally, but I was curious as to why so many people were willing to form a collective consciousness with him. อันนี้ตอบจริงใช่ไหมไม่ใช่ว่าตอนที่เอาดาบไปปักคือเอาดาบไปก๊อปปี้เลยมาเสียบ USB แบบดูดปรื้ดออกมาแล้วใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมแตมแค่สนใจที่กลุ่มคนจำนวนมากเต็มใจที่จะสร้างเครือข่ายจิตสำนึกร่วมกับเขา I now understand the reason. เกี่ยวข้องกับบรรยากาศในสถาบัน Correct. The fall of the sages and the shutdown of the Akasha terminals deeply affected the academia. อันนี้ก็เห็นไปแล้ว The นะวิ fact จัยหลาย that คน Siraj's หมด project ไปในการ attracted ทำงาน so much interest despite not being approved speaks to the lack of research projects as of late. As the acting Grand Sage, I'll have to figure something out. In addition, what happened to Ilyas is worth our attention. Reporting academic fraud was the right thing to do. He didn't deserve the outcome that he had received. เขาไม่ควรได้รับผลแบบนี้จริง Understands now. Oh, you're pretty serious when it comes to work, huh? เขาก็เป็นคนตั้งใจทำงานมาโดยตลอดนี่นะ seriousness is a more apt description. I'll do my best to take care of this mess until my เราขอถอน resignation คำช is มละกัน approved. ใช้ความตั้งใจในขั้นต่ำที่สุดทำงานอย่างตั้งใจเป็นคำอธิบายที่เหมาะสมกว่า
ก่อนที่ใบลาออกจะได้รับการอนุมัติฉันจะพยายามจัดการกับปัญหาวันนี้ให้ดีที่สุดไอ้หนุ่มไม่ชมมันแล้วใช้ความตั้งใจขั้นต่ำที่สุดในการทำงานอย่างตั้งใจนั่นก็คือนี่เป็นความตั้งใจขั้นต่ำที่สุดของฉันแล้วผู้หญิงถ้าเกิดเขาตั้งใจกว่านี้ล่ะมันจะออกมาเวอร์วังนาการกันนี่หรอแต่เขายื่นใบลาออกแล้วประเด็นอะไรเนี่ย Wait, your resignation? ก็เลยเป็นแค่ acting แกน Yes, I've already submitted my resignation to the academia. Soon, I'll resign as the acting grand sage and go back to being its scribe. เขาจะกลับไปเป็นจำหยินเหมือนเดิ I ม don't think Siraj knew about that. If he had waited just a few more days before acting, I would have already resigned. โอ้ไอ้หนุ่มศิลา อยากขึ้นเป็นมหาปราชญ์แต่แบบอีกไม่กี่วันก็จะเอาลงแล้วไม่น่าร้อนใจเลยลากก่อนนี่หนุ่ม What he'd do then wouldn't have been any concern of mine. แบบนี้ก็ However, even without my input, his unstable model ยิ่ง would ได้รับ have การโปรโมท collapsed แต่ for some other reason, ไม่ได้แล้ว so ปะ it makes no difference. ทุกอย่างแบบโดนเคลียร์โดยแกน acting แกนเสร็จแล้วแบบแล้วเขาจะอนุมัติให้แกออกจริงเหรอแต้มใครจะมาแทนแกมีใครทำงานได้ดีกว่าแกไหมจงอภิปราย1 2 3ไม่มี But why do you want to resign? I'm not suited to be a sage, nor do I want to be one. The official process to select the new sages is already underway, but this process is long and takes far too much time. If I serve as acting grand sage for too long, the position might become permanent. That would be troublesome. This job isn't something I want to spend the rest of my life doing. It's important to keep your priorities straight. Well, it's about time. You two should grab some dinner as well. Okay, แล้วไปกิน Oh, ข้าวเย็น now that you say that, เฮ้ยไม่เรากินแล้ว I'm kind of hungry. See ya. We're gonna grab some yummy. อะไรเนี่ยก็คือเดี๋ยวนะพอนึกขึ้นมาใช่ไหมมันต้องตกแน่เลยท้องก็ร้องจอกๆเลยถ้างั้นพวกเราก็ไปหาของอร่อยหมายถึงขึ้นมาจากดันเจี้ยนนั่นน่ะเอาใหม่สิไปเจอกันแล้วกัน See ya. เอาล่ะจบแล้วแล้วเปิดประตูอันหน้าทำไมในบ้านเราไปกินข้าวอันนี้คือเดินเข้าไปได้เลยอุ้ยโซฟาเบอร์เริ่มเลยนั่งได้จริงเหรอมันดูเหมือนเตียงทำไมไม่มีให้เรานั่งโอ้เถอะเขาคุยอะไรกันอยู่เราควรจะเข้าไปยุ่งยากไหมประตูนี้ไม่ได้เปิดใช้งานนักเดินทางกระยานจุนกันอันนี้ทางออกจากบ้านใช่ไหมนี่ไม่ใช่ทางออกจากบ้านเนี่ยหลงทางในบ้านช่วยด้วยเขาเปิดประตูให้เราควรจะเข้าไปเหรอ The name Siraj doesn't ring a bell. Was he in your class? He isn't someone who would leave an impression, so it's expected that you don't remember him. I've always had a hard time appreciating the way that the academia pressures people by labeling them as geniuses. But even so, the academia can't be left to you. Or perhaps I should say that I'm delighted to see that you have a base amount of self-awareness. If the people in the academia haven't gone mad, they'd know that I'm much more suited to be a sage than you. And I suppose they'd let everyone know that your career as a sage will be as shaky as that painting. แล้วให้พวกเขาได้รับรู้ว่าชีวิตนักปราชญ์ของนายมันพังทลายเหมือนภาพวาดที่แขวนตกอะไรแขวนตกไม่ตกแหลกแขวนจะตกแหลกไม่ตกแหลกนะโอ้ไม่นะ Again, that's mighty rich coming from someone about to resign. In a few days, you'll be managing files again. You'll be back at rock bottom. But my salary will likely stay the same. Wait, what? How come? Why do you get special treatment? At least I don't have to be an architectural designer who works himself to death just to get a smile from his client. Oh my god แถมไม่ต้องทำงานหารูปทางข้ามแบบพวกเด็กสถาปัตย์ได้ทำงานในเทียบไต้ไปแรกกับรอยยิ้มนั่นนี่เป็นแบบนั้นจริงเหรอสถาปัตย์อะได้รอยยิ้มเลยเหรอแล้วมาใหม่ You
วีเนี่ยอีเวอร์ชันมาเต็มมากเลยของคาเว่นะเป็นตัวละครที่มีมิติด้านอารมณ์สูงมากดูตาสีตาสั่นหมดแล้ว I took time out of my day to clean the living room for you, and this is the thanks I get for it? I'd have been better off catching up on my work. I still have designs to finish. อุ๊ยสละเวลามาทำความสะอาดห้องนั่งเล่นทั้งที่ยังต้องไปวาดรูปอยู่ Make sure to pay back the rent you owe me. I'm going to buy some furniture with that Mora. What? Are you trying to annoy me to เก็บ death? ค่าเช่า The decorations you buy keep getting uglier and uglier. What's the point of having a boring wood carving in your house? ของตกแต่งที่ไหนซื้อมาวันนั้นดูอะไรก็ดูไรลักษณะกดๆว่าน่าอยู่ด้วยกันได้ไงก่อนเนี่ยคาเฟ่ไปเช่าที่อื่นอยู่ไหมลูกน่าจะสบายประสาทคาเฟ่มากกว่าเอาไม่แกะสลักแห้งกรอบพวกนั้นไว้ที่บ้านเพื่อ You'll have to blame that on my financial freedom. อุ้ยก็ใครใช้ฉันมีอิสระทางการเงินล่ะอันนี้แปลเป็นไทยแบบสั้นๆคือช่วยไม่ได้กูรวย Fine. Go ahead and hide behind your financial success if you want. But if we forget Mora for a second, do you have anything of true value to boast about? เราว่าเขาก็มี I think อะไร I have ให้ too ให้ many โอ้อวด choices, เย to อะอ be ยู่นะ honest. You, on the other hand, can you think of any redeeming features at all? Artistry, for sure. You don't know the first thing about interior design. Don't go off buying random furniture unless you take me with you. อุ้ยเขาจะไปช้อปปิ้งด้วยกั So น I'll have to bring you along and then buy you drinks? Of course. But why would I do that? It would just be another form of a loan, and you'd have to pay me back eventually. Can't you just be nice and not ask for the Mora back? อันนี้ไม่ได้มาคาเว้ยแกตีดีก็ต้องใช้นี่นะเว้ยไหนก็เป็นได้นะคนจิตใจดีที่น่ารักที่จะไม่ทวงหนี้ฉันนะเนอะเอาใหม่สิลองฟังมันน่ารักดิไหนก็เป็นได้นะคนจิตใจดีน่ารักที่จะไม่ทวงหนี้ฉันนะเนอะได้ไม่เต็มเย่มากดีกว่า Pretending that you're not in debt is as ridiculous as pretending you're not living in someone else's home. Word will get out sooner or later. Speaking of which, your friends won't say anything, right? Tell them to keep all this a secret. There's no need to hide รู้ it หมดแล้ว so เนี่ยยืนฟังอยู่เนี่ย carefully. I think the truth's already out. You're such a lightweight that a few ไม่ต้อง drinks ป at ก the ปิด tavern ยุ่งยาก had you เลย spilling all your beans. แค่ทำไม่กี่แก้วเข้าปากโอ้ No, it can't be. คาเว่เนี่ยพูดเองนะเอาตาเลือกลังแล้วโอ้ยคนสวย The name Siraj doesn't ring a bell. He isn't someone who... I've always had a hard time appreciating the way that the academia pressures people by labeling them as geniuses. But even so, the academia can't be left to you. Or perhaps I should say that I'm delighted to see that you have a base amount of self-awareness. And I suppose... Again, that's... But my salary... Wait, what? At least I don't have to be an architectural designer who works himself to death just to get a smile from his... You... หน้าสั่นแบบยา I took time out of... Make sure to pay back the rent you owe me. I'm going to... What? Are you trying to annoy me? You'll have to blame that on my financial เอา freedom. ไม่ทั้งสองคนนี้เป็น5 ดาว I think I'd have too many ถ้า choices, เขา to เป็น be 5 ดาว honest. แล้วก็ You, on the other แล้วคง hand, จะยังไม่กดใบ can นี้ you think of any redeeming เหลือแค่ features? เปลี่ยนทัศนคติ So I'll have to bring you along and then buy you ไม่ใช่คน drinks? ขี้โวยนะเขาแค่ But why would I do that? โอ Can't เวอ you ร์ just be pretending that you're... ในเรื่อง Speaking of which, your friends won't... There's no need to ไม่ hide แค่ it คน so... อื่นหรอก What? ไม่รู้สึกเขา I see everything. Alhaitham isn't thinking about revealing my secret, is he? Jeez, why does he always have these horrible เดลไล thoughts? สุ่มโปรดคืออะไร Does he really want to mess with me that much? And what he said just now, does he know about my drunken scribbling? No. Wait, did someone tell him? Was it the people at the tavern or the liquor shop? Why, that owner. He promised to keep this a secret. Also, is it really true that I can't hold my liquor? I thought that impulsive speaking and writing were normal after a few drinks. Oh well. Everyone loves to write random stuff on the message boards anyway, so... เขียนลงบนกระดานหน้าร้านเหล้าด้วยเหรอ โอ้ my god ไม่ใช่แค่พูดเดียวเขียนเป็นหลักฐานไว้เลยน่ากลัวชะมัดเลย Everyone hold hands.
Alhaitham isn't thinking about revealing my secret, is เธอชอบคำว่าเดดไลน์ทรงปวดอะ Jeez, why does he always have these horrible thoughts? Does he really want to mess with me that much? จริงๆเขาไม่ได้รังแกนายนะคาเว่บางทีคาเว่ก็เป็นคนทำตัวเอง About my drunken scribbling? No. Wait, did ดู someone จากทรง tell นี้ me? ละ Was it the people at the tavern or the liquor shop? Why, that owner. He promised to keep this a secret. Also, is it really true that I can't hold my liquor? I thought that in public. There's dust on the bookshelves. I should tidy them up sometime and bring any unused books to the House of Dana. อุ้ยอันนี้ก็คือ I see everything. There's dust on the bookshelves. I should tidy them up sometime and bring any unused books to the House of Dana. อ๋อเดี๋ยวเอาหนังสือไปนั่น ที่ห้องสมุดแล้วกันใช่ไหม There's dust on the bookshelves. I should tidy them up sometime and bring any unused books to the House of Dana. อ๋อส่วนที่ไม่ได้อ่านก็เดี๋ยวเอาไปคืนที่ห้องสมุดน่าก็จบประมาณนี้แหละอุ้ย3 ชั่วโมงมั้ย2 ชั่วโมง 48วันนี้ถือว่าจบเร็วแล้ววะเราไม่ได้อะไรหนังสือรอยชายกับการนั่งพักเอง ว้าวแต่เขาเรียกอะไรรอบที่2ปะที่คาเฟ่แบบกันจีนเควสแบบรอบที่แล้วก็คือเท่าที่เล่นเนื้อเรื่องเควสของเนื้อเรื่องหลักใช่ไหมตอนจบแล้วก็มาปิดแบบกันจีนนะผมมาแป๊บเดียวจะโลกจำหมดเลย ส่วนเควสแต่ก็คือมาปิดจริงด้วยแล้วก็ปิดแบบโลกจำ เพื่อเด่นกว่าไอ้นี่เขาไม่ได้จะจำไม่ได้สามารถสรุปเราไปสู้กับใครนะเราไปทำอะไรนะพี่จำได้มีแค่เต็มกับเขาไม่ทะเลาะกันอยู่ในบ้านอุ้ยก็ไม่ใช่คนแย่ขนาดนั้นนะเท่าที่ดูหมดทุกเควสยังนี้ของยังไม่หมดจริงๆเควสใหม่ของทาริซายยังไม่ได้ไปเลยปลดไว้อะไรของบริวควิสผมยังไม่ได้เหยียบเข้าไปเลยส่วนอีเวนต์นี้ไซไม่ได้เริ่มแต่นี้น่าจะไม่ได้ไลฟ์สตรีมเพื่อนให้ดูเด้อคิดว่ามั้งมันมีเรื่องยาวไหมอันนี้จะไปเล่นนอกรอบจริงๆคือเราเล่นแทรกตรงนี้ได้ปะตอนนี้กี่โมงไม่จะเที่ยงคืนแล้ววันนี้ไม่อยากนอนดึกเพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่ใช่เมื่อคืนไม่ใช่ช่วงหลายวันที่กลับมาเนี่ยก็คือสตรีมแบบหนักหน่วงแล้วแต่นี่ไลฟ์จะจบแล้วด้วยทุกคนอย่าลืมไปเล่นนะภายในวันไหนนะวันอาทิตย์นี้ใช่ไหมภายในคืนวันอาทิตย์นี้อย่าลืมไปเก็บนู่นนี่ให้เรียบร้อยกันเด้อแล้วก็แต้มครบก็อย่าลืมไปรับอันนี้ด้วยยังไม่ได้ลองจุดพูดเลยอันนี้เป็นพูอันใหม่ใช่ไหมอุ้ยรูปหมาอันนี้รูปอะไรเอารูปพงอุ่นจินอุ้ยรูปกระต่ายเย่กุยอันนี้รูปเต่าเย่หลานอันนี้โอ้ยฟังกันเหรอไหนลองจุดดูสิแต่อีเวนต์ลิซ่าเล่นตรงนี้ใช่ไหมแอปเฟรนดี้ไหนใครเกิดดูสิไม่ใช่แจ้งเตือนอุ้ยอ๋อไม่ใช่มันเกิดอันนี้จดหมายขอบคุณของงานที่จบจากทีมงานกิชินแบบไม่ได้ส่งไปจากไพบอนอย่างนั้นเหรอขอบคุณนะเหมือนจะได้อีกประมาณ3 เมตรสุดท้ายปะก่อนตู้จะออกเราจะไม่ยอมแพ้อยากได้ซีโวกอ่ะไม่อยากเก็บการันตีไม่ให้ใครนั้นแล้วเติมเลยได้ไหมเดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่มใจเย็นช่วงนี้แกใจร้อนมากเลยวันก่อนก็ฮองไคไปรอบหนึ่งแล้ววันก่อนก็เกนจินรอบหนึ่งแล้วตอนกินจะมาใจร้อนกับซีโฮไม่ได้หรือเปล่าวะถ้าเงินในกระเป๋าเรามันถึงก็จะได้วัดเดี๋ยวนะขอแอดตึกนิดนึงมีเสียงภาคปะ Greetings! Welcome to the Citadel of Rexar. Would you be interested in taking on some commissions? Are there any easy jobs where we can earn loads of mora for just standing around? Oh, better yet, for just sitting around? แค่ยืนก็ได้มอร่า Task we're interested in ไม่มีงานสบายแบบนั้นได้ไง We don't currently have any commissions like that.
However, I do have some relatively simple requests from residents that will pay ไปทำให้ควาย several ท่าอยากได้ thousand ต้องใจ mora. ตั้งถึงที่ Really? That's all? กว่าจะดีเราต้องมีรอบอีกนั้นแต่เราดูก่อนเรายังมีเวลานอนคิดอยู่อีกจนถึงวันอังคารใช่ไหมกับตู้นี้วันที่ตู้ข้างหลังจะขึ้นกินแล้วก็ปวดใจทำไมรูเล็ตเป็นจีนแต่รูเล็ตเป็นจีนก็ไม่อยากหรอกเราอีกได้จีนซีอยู่แต่ว่าเห็นจังผมที่อาจปล่อยฮูเถาไปรอเล่นเถอะจริงๆแต่โฮมาต้องวัดหน่อยใกล้การันตีพอดีผู้อีกสู้ๆนะครับตู้ถ้าใกล้การันตีก็ลองเสี่ยงเพราะว่ารอบนี้คุ้มจริงคุ้มกว่าหมายถึงนานๆทีจะตู้จะแบบกดแล้วแบบไม่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้ใช้แน่ๆตู้เนี่ยเป็นแบบนั้นได้ธนูมาก็โอเคได้หอกมาก็โอเคแต่ที่ไม่โอเคคือได้เป็นอย่างอื่นที่มาจากตู้เทาอ่ะขอให้ทุกคนได้ละกันถ้าเกิดใครจะกดโฮมากับอควาซิมูลค่าแต่รอบนี้ก็เพชรเกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้ววันนั้นยิ่งเยอะก็ยิ่งดีอยากได้หินส่องประกายระยิบระยับจังนะอันนี้คือพรีโมจิมเนี่ย Yeah, Effendi, are there any high-paying commissions available? Ah, I see. น่าจะเล่นไม่จบหรอก Let me think. คิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงนั่งคุยก่อนจะลงแล้วกัน Spontamod recently initiated a research project on the ley lines วันนี้วันไหน and is looking for paid volunteers. There are several researchers in Spontamod who specialize in studying ley lines, so there is a great demand for ley lines data. Researchers often need to enter domains to investigate ley line disorders. ลิซ่าเคยอยู่เราสองคนไม่เช่นเธอก็ย้อยนี่มาย้อยนี่รอมานานแล้วอาวุธมารอตัวไม่มาทางรอบพี่ไอ้แม่โอนะรอบแรกต้องได้แล้วแหละ They have been understaffed for some time, even after recruiting a good number of their own students. So now they've turned to recruiting large numbers of volunteers. คณะสปันตมาดนี้เขามีปัญหาขนาดนั้นอ๋อที่ช่วงนี้ They offer substantial pay, but they also have strict requirements for the quality of the volunteers. อ๋อเข้าใจแล้วไม่น่าที่ซาถึงกลับมาเพราะว่าไอ้นี่ใช่ไหมเป็นเรื่องคณะตัวเองอาจจะรู้ก่อนเรายังไม่เดาอะไรไปมากกว่านี้ Let's walk through the recruitment process. First of all, are you proficient with one or more types of weapon? ฉันก็ข้างมั่นใจในฝีมือดาบของตัวเองนะอันที่จริงฉันถนัดอาวุธทุกอย่าง ต่ออะไรไหมนี่ดีเหมือนกันเฮ้ยเราเล่นมาทุกอย่างแล้วด้วย Very good. How's your แต่ถ้าพูด understanding ถึง of ตามเราอะต่อแบบนี้คือแบบ Are พีค you เลยนะแบบ capable of นี่นะไม่ได้ใช้ using แค่เดาเบน elemental ได้อย่างเดียว powers? แล้วไอเธอธาตุเหรอสามารถใช้พลังงานธาตุได้หรือไม่แล้วเข้าใจปฏิกิริยาธาตุเป็นอย่างดีฉันมีประสบการณ์ใช้พลังงานธาตุในการต่อสู้นับครั้งไม่ถ้วนอันนี้ดูอวยตัวเองแต่ไม่เกินจริง ตอบฉันเลยกัน All right, I'll put you down as the ทรัพยากร traveler, กับค่า right? ตอบแทนที่อาสาสมัครต้องการ Okay, I finished the registration. I'll be coordinating the necessary supplies and payments for volunteers later. You'll have to find Gafoor for more details about the job. However, he has an important visitor today, so I don't think he'll be in the academia. รับแขกคนสำคัญน่าจะมีที่ According to the standard protocol for receiving visitors, he will most likely bring อยู่ the ที่ visitor to พุ the สปา Pusta คาเฟ่แล้วล่ะ Cafe. แล้ว You นี่ can มัน go พุส there ปา and คาเฟ่ talk to him when his time with the visitor has finished. ดูน่ารักขึ้นนะป้าไปพุสปาคาเฟ่กันเถ It อะ sounded like he was in quite the rush to recruit volunteers when he ได้ contacted บอกจะลง me. อะไรแล้วอันนิด But นึงนะนิดนึง now he's showing a visitor around. Seriously, who could be so important? รับสมัครอาสาสมัครแบบเร่งด่วนไงถึงไปรับรองแขกกลางคันได้ล่ะต้องเป็นคนสำคัญจากที่ไหนกันนะ เราจะแทงว่าเป็นลิซ่าก็ต้องเป็นลิซ่าแหละนี่เห็นหน้าโปรโมทขึ้นมาขนาดนี้เหรอจะเป็นใครอีก เป็นติกนารีไม่ได้ปะเก๊พูดถึงคณะสปันธมานมีใครอยู่บ้างตัวละครที่เรารู้จักก็มีลิซ่าปะที่เหลือมีใครอีกไม่มีอันนี้นิดนึงถึงไลฟ์ช่องไลฟ์สตรีมเมอร์จะเล่นไปแล้วแต่ว่าเรามานิดเดียวเรามาแบบนิดเดียวจริงๆแต่ว่าเควสเปิดจะไม่นานเพราะว่าเควสเปิดจะไม่นาน
จริงๆตอนครึ่งหลังแผ่นมีนั่นใช่ปะของบ้านคามิสโตะ Do you still remember what the กิจ coffee's กรรม like เคาน์ here? เตอร์ไอแคทไม่ใช่ ใช่ไหมเป็นเคาน์เตอร์ เป็นฝึกเคาน์เตอร์ ฝึกแพรี่ อันนั้นน่าจะเป็นอะไร ดูก่อนว่าว่างแค่ไหนเพราะว่าช่วงตั้งแต่พรุ่งนี้ไปอะจนเกือบสิ้นเดือนมั้งนะอาจจะไม่ว่างจริงเฮ้ยเห็นรองเท้า เห็นชายเสื้อแล้ว Of course. How can I forget? It used to be my go-to drink here. ลิซ่าจริงด้วย อันนี้คือวิธีการโปรโมทสกินแบบใหม่ใช่ไหม เราจะคาดหวังว่าตอนที่อีเวนต์ของบ้านคามิสโตะจะมีอะไรแบบนี้เหมือนกัน เห็นว่าอายากะเป็น MC ของกิจกรรมนั่นหรอ Listen, Gafur. I suppose I should call you Professor Gafur now. วิในช่วงนี้ของใครก็เป็นแบบนี้ปะ So แบบ how about we stop มี beating โค around ส the อัพกับ bush? มีเนื้อเรื่องเปิด หมายถึงแบบเป็นคัดซีนสั้นๆก่อนเริ่มเทสสกิน First you wanted to catch อย่าลืม up, ไปเก็บทุกคน and now the coffee. If you have something to say, just say it. แต่ชุดไม่มีสีแดงอยู่บนนี้เลยนะ He's the one ก็ we're คือไม่รู้เลยว่า searching มาจาก for. บ้าน But คณะ he สปัน seems ตา to be busy talking with someone else. Maybe we should wait for them to finish. Oh, well, it's nothing really. It's มอง just จาก that ตรงนี้ไม่เห็นว่าเป็นลิซ่าเลย the academia, our original What, Nian? projects and plans have lost their backbone, so to speak. Cyrus is also disappointed. He's always valued you as a proud disciple. To be honest, it's a real shame that you left the academia, Lisa. วิ With your เขาเสีย wisdom and เขาเสีย intellect, ดายเลยเหรอ had you ที่ลิ stayed ซ่า in ไป the academia, you would have become a อ Herbot ยู่ by now. ของอัศวินนุ่นด้วยระดับสติปัญญาอันชันฉลาดของเธอแล้วถ้าหากตอนนั้นยังคงอยู่สถาบันต่อ ตอนนี้อาจจะดำรงตำแหน่งเป็นเฮอร์บาร์ตแล้วก็ได้ลิซ่านี่นะทำไมลิซ่าถึงมาโผล่ที่ได้ล่ะ Hold on. That's Lisa. The librarian Lisa. Our Lisa. อ้าวลิซ่า I might heard ลิซ่า that ของเรา Lisa นี่ had studied at the academia before, but that was a long time ago. What's Lisa doing here now? เขามางานคืนสู่เหย้าหรือเปล่าไพมอนแบบอะไรนะ If เขาเรียกอะไร I'm reading the เลี้ยง situation รุ่น right, you're reminiscing about the past to convince me to เรื่อง come แก่ขนาด back, นั้นต้องเรียนเลี้ยงรุ่น aren't เหรอ you? Well, I Jing, heard that yung you're lumitang kaya currently the magpala na. librarian for the Jing, Knights of kaya feeling Favonius na. in Mondstadt. จบไปแล้วก็ If กลับ you มา ask เลี้ยง me, รุ่น that's นั่น a tragic waste of your talents. อือฮึ Why waste your time and energy on something as trivial as taking care of a library? Your time is much more valuable than that. If you're willing to come back to the academia, I have plenty of projects for you to preside over right away. The academia needs people right now, and some of these projects are quite important. Yawn. So all this talk is หาว to ใส่เลยเหรอ convince me to come back. เฮ้ย I'm guessing Professor Cyrus doesn't know that you're talking to me about this. As a matter of fact, he has long wanted you to come back and work at the academia. ส่งอาจารย์ส่ง Is ไปประ that เทศก่อนเหรอ so? You know, Professor Gafur, it isn't a good idea to lie to people. อ้าวสรุปอาจารย์ไซรัสอยากให้ Our ลิซ่ากลับมาจริง teacher ไหม knows exactly why I left the academia after only 2 years. He would never ask me to come back. อุ้ย Giving up my life in Mondstadt and returning to the Ui. academia as a เขา Spontamont รู้ซัมติ researcher. งได้อาจารย์ไซรัส The price of seeking wisdom is no คุณ longer กาโฟ something I'm willing to pay. คุณกาโฟ So please, คุณ don't ตอแหล bother หรือ trying to get me to come back. Wow. So Lisa มัน used เป็น to เห be ตุ a ผลรู้สึกว่าเหตุผล Spontamont ที่ลิซ่าไป researcher? อะมันค่อนข้าง I've never heard her mention it before. เป็นเรื่องคอขาดบาดตายอยู่นะเท่าที่ดูในเนื้อเรื่องลิซ่าที่อยากนะแบบ ที่จะต้องไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วแบบพักเรื่องทั้งวิจัยเรื่องความรู้เรื่องต่อสู้นู่นนี่นั่นอะไอ้ยาเที่ยงคืนแล้วจริงด้วยรู้สึกเป็นเรื่องคอขาดบาดตายกับชีวิตลิซ่าอยู่ แต่ไม่รู้ว่าแค่ไหน ใช่หรือเปล่าจริงๆมันอาจจะไม่มีอะไรเลยอะถ้ามีคือมีแบบมากๆเลยแต่ตอนนี้กลับมาแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ทันแล้วไพมอน Besides, taking care of a library is important work. I've never considered it a waste of my time. Wisdom is hidden in every corner of the world. อยากเข้าส Never วนหนังสือต้อง underestimate ห้าม wisdom, อ no ยากมี matter ความ how รู้ต้อง small ห้า it ม may appear. มีความต้องห้ามและจะ That's what our teacher always อย่า said. นะอย่า A อย่าทำแบบนี้ good เท่แบบ scholar นะ wouldn't overlook เดี๋ยว the โดน small สกายบอสนิว details before. I'm sorry. I'm still not used to calling you Professor. Nevertheless, the underlying meaning of what you just said is simply wrong. And there's one other detail you probably haven't noticed. 2 people have been eavesdropping on us for quite a while now. อ่า
โดนแอบฟังอยู่ละ Is there anything we can help you two with? สวัสดีฮะ Hello, Lisa. ไม่เจอกันนานเลยนะลิซ่า Well, if it isn't you two. Long time no see, cutie. Cutie. Paimon. Excuse me, but what business do you two have here? Well, actually, we're here to participate in a Hada research Zapata. project on ley lines for Spontamod. We just finished registering with Effendi. เดี๋ยวนะเมื่อกี้เสียงหญิงเขาพูดผิดเลยรู้สึกเหมือนแพรมันไม่ได้ลิ้นพันกันนี่คณะสปาร์ตาคืออะไรก่อนคณะสปาร์ตาแล้วก็เพิ่นมาเจอกับลิซ่าเลยไม่อยากรบกวนบทสนทนาของพวกคุณอะ A research project on ley lines? Oh, darling, you haven't joined the academia, have you? ไม่ได้เป็นนักเรียนเป็นแค่อาสาสมัครโครงการครับ Alright, Effendi told us a research project is looking for paid volunteers. That's what we came to see Gafur about. ตอนนี้ยังเร่ร่อนอยู่จ Paid ริง volunteers? ๆตอนนี้ยังเร่ร่อนอยู่จ Gafur, ริงไม่ได้เป็น is นัก the เรียนเลย academia really that understaffed? ไม่ Or ดู are ตา there ลิซ่า projects that insist on the use of outsiders? No, the paid volunteers are for a conventional project to monitor the ley lines. All operations follow the prescribed safety protocols. น่าสงสั We ย rely on a lot of manpower to collect the data. There's no way around it now. But if only you would agree to come back and preside over some matters, we wouldn't have to go through all this nonsense. If memory serves me right, collecting ley lines data requires investigators to go deep into domains, which can be dangerous. We've seen our fair share of combat since leaving Mondstadt. Exploring a domain is like a walk in the park to us. It's been so long now. I can only imagine what wonderful stories you have to share. So there's nothing to worry about. Since you two are here to apply for the project, then please wait a moment while I talk to Lisa. I'm sorry, Gafur. My answer is still no. Aren't you even a little bit interested? มีแต่เดี๋ยวมาเพื่อ I have never อะไร regretted ค่ะ my decision รู้ to สึกว่าชุด leave นี้ the ถูกสั่งสรรค์ขึ้น academia. มาพิเศษเพื่อมาที่นี่ I don't think แต่ that มา will เพื่อ change in ป the ฏิเสธ future. คำชวน I thought after all How this project time you would have a เลยเหรอ different answer. มันต้องขนาดนั้น But นะ you're still as obstinate as ever, Lisa. ไม่ส่งจดหมายมาแบบปฏิเสธเฉยๆแต่มาแล้วก็มาปฏิเสธเลยหรือเธอมาทำอย่างอื่น You've made yourself clear. I'll only make a fool of myself if I keep insisting. In Well, that you case, can I still have object unfinished in business to Martini. take care of. So Look, I'll take my Gabriel. leave. See you at the Darshan reunion in a few days. อ๋องั้นคือสู่เย่า Yes. จริงด้วย Don't worry. I'll be there on time. โอเครู้เรื่องจริงด้วย As for you two, please come see me later in the Mautiima forest when you're free. ไปมา We'll ที่ need your นี่ help with the volunteer work. Oh, and one last thing, Lisa. Yes. I wish you the best of luck Yes. in Mondstadt. Thank you. ปีแต่ละอย่างเส้นเล่นเสียงญี่ปุ่นอะญี่ Well ปุ่น then, เขาเป็น cuties. คนที่ Now ภาค that the recruiter is gone, คุณดีเอก we ใช่ไห can ม sit down and ดีเอก have a นะ good chat. ดีเอกเหรอดีจำไม่ได้แต่เป็นคนที่ภาคฮิมิโกะเอาล่ะคนที่มาโน้มน้าวจากไปแล้วล่ะตอนนี้มานั่งคุยกันอีกกันสรุปก็คือตัดชุดมาร่วมงานคืนสู่เย่าจริงด้วยก็ว่าไม่ได้มาเรื่องงานหรอกมันก็เรื่องงานคืนสู่เย่าเนี่ยปั่นแบบนักวิชาการกับปั่นแบบจิ้งจอกชอบ Much แบบ has ไหน been happening within the academia, and Gafur is paving the way for his future. By the way, Lisa, what brought you to Sumeru? Are the nights okay with you being gone? ไม่เอาปั่นไหนก็ไม่เอาทั้งนั้นแหละ Of course. Jean gave me an extended paid vacation. It's rare Ui, that I get không any nên time tiền. off, so I thought to myself, why not go on a trip and relax a little? I don't know how much of our conversation you heard, but I studied in the Spontamod Darshan at the academia for 2 years. But instead of staying at the academia after graduation, I went back to Mondstadt to become the librarian for the Knights of Favonius. So that's why you came to Sumeru, right? To walk around and meet with your old friends and teachers. ทำไมที่สั้นงงจากสถาบันล่ะ3 เรื่องนี้จริงเหรอเอเธอร์ You'd like to know, wouldn't you? Well, I guess it wouldn't hurt if I told you. After all, it was ages ago.
If anything, it all boils down to a difference in philosophy. When I first came to the academia, Professor Cyrus really appreciated my work and invited me to participate in several major projects. But most of those projects ended in failure. To be honest, they went too far trying to achieve wisdom beyond mortal understanding, so failure was only to be expected. I didn't want any part of that lunacy, so I left. Anyway, now that I told you, make sure you keep it between us. Sounds like you've experienced a lot. I don't wish to return to the academia, even if Professor Cyrus came to ask me personally. Rather than conducting experiments day and night, I'm much more suited for working hours that start after 10 a.m., with regular afternoon tea every day. Oh, Lisa chose to be a librarian because she doesn't want to deal with hassles all the time. สมก็เป็นลิซ่าจริง I prefer to take things at my own pace when it comes to tiring tasks like a job. And besides, being able to take regular vacations is also really important. It's a pity I didn't even have time to visit that child in Gandharvaville yet. Gafur found me just after I arrived in Sumeru. Speaking of which, what about you two? What brings my favorite cuties to Sumeru? เรามาหาพิโมเจมนะไม่ใช่ I see. Even I didn't expect them to be so bent on their pursuit, wanting to even surpass the gods. Sounds like you're involved in some remarkable events again, and I was completely unaware. And to think, you were even able to handle a crisis of that magnitude. Cutie, your abilities are really beyond measure. Having accomplished such a feat, I'm sure you must have a lot on your plate right now. I was actually thinking about inviting you two to walk around Sumeru with me. What a pity. It's very rare for us to meet like this. ก็ใช่ว่าจะไม่ว่างเลยสักนิดนะไว้ค่อยไปเดินเที่ยวกันวันหลังนะ Oh, then would you like to spend some time with me, darling? That would be wonderful. I plan to spend the next few days visiting around Sumeru City. At the end of my stay, I'll leave from Gandharvaville and return to Mondstadt via Liyue. Who knows? Perhaps we'll bump into each other again in Sumeru City or Gandharvaville. Come to think of it, there's something romantic about such a chance encounter like this. It's like icing on the cake for this little vacation of mine. If you see me around, be sure to come and say hello. Otherwise, I might start feeling lonely. โอเคไปแล้วพี่ลิซ่าปลดล็อกจุดเทเลพอร์ตคืออะไรอ๋อของเควสใช่ไหม I remember you two agreed to meet Gafur in Mount Teima Forest to talk about the ley lines research job. โอเคต้องไปทำงาน Feel free to leave if you want to go look for him. As for me, I think I'll spend a little more time at Puspa Cafe. จะนั่งอยู่ที่คาเฟ่อยู่แต่ไม่เป็นไรถึงเธอต้องไปทำงานกับคุณกาฟอร์ It's amazing how much the traveler has grown. I wonder what the future holds in store. เขาชื่นชมเราจากใจจริงแม้แต่ในใจก็ตามไม่เราจะไม่ไปทำเควสอีเวนต์ในวันนี้เราจะไปนอนกันเถอะถึงวันนี้จะเป็นวันหยุดแต่การได้นอนเร็วเป็นเรื่องดีเข้าใจไหมทุกคนไปนอนนี่ลาติฟัดมาปุยจบแล้วใช่ไหมจบแล้วแหละเรื่องของเควสแตมอันนี้ก็เควสเปิดน่าจะมาแค่เดียวถ้าลิซ่าบอกได้เจอลิซ่าก็พอแต่ละยะแป๊บหนึ่งไม่ได้เราจะไม่เจอเสียงเขาไม่ได้ปะสักหน่อย今の可愛い子ちゃんは本当に何かになりつつあるわね。これからどれほど成長していくのかしら。คนละมุดกับพี่มิโกะ確かあなたたちはガフォー先輩と約束してマウティーマチューリンで地脈調査の仕事をするのよね。もう向かうつもりなら気にせずここを離れてくれて大丈夫よ。私はคุณพี่สาว
ปะสรุปเควสวันนี้คือไปทำงานกับแต้มกลับมาแล้วก็ไปเจอลิซ่าจบปันเอายาฮูปุ่มปิดไลฟ์อยู่ไหนวันนี้เอาอะไรมาอ๋อเราอันนั้นมานี่แต่พูดถึงปิดไลฟ์แล้วเมื่อคืนเราขอโทษจริงๆที่ไลฟ์มันตัดก็จะขอโทษจนกว่าจะจบอยู่นี่ใช่ไหมฝันนี่ราชบัณฑิตนะทุกคนขอบคุณที่แวะมาหาเด้อ The origins of writing are lost to time, แต่เดี๋ยว and it เรา is เจอกันอีก forbidden ที to investigate the ตอน genesis of 3 language. ครึ่งBut since their อีเวนต์ของ inception, ใคร these symbols have silently recorded everything. เดี๋ยวรีบไปเล่นกันนะอีเวนต์มันจะจบแล้ว The skies, อีเวนต์ซิมโฟนีไว้เดี๋ยวได้ the ดูก่อน stars, the mountains, and the birds. Conflict, peace, and people from all walks of life. Words are strung together and edited, history made, and archived for posterity. The scribe records not only the truth, but the questions it leaves unanswered. Many of them will remain unanswered forever. The profoundest eternal questions are met only with a boundless and eternal silence. นั่นสวยจังเลยอ่ะ